بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай, иншааллахӀ, вай хаттар жоп деш, хаттаран жоп деш, да, шуьга вистхуьлуьйтуш, вай нохчийн маттахь йолуш йолу эфир дӀахьур ю вай, иншааллахӀ. ТӀаккха шайн хаттар долчо вай хаттаран жоп аьлла йолу бот чу хьадайта, я YouTube чу комментариш чу язъе, уьш вай ваша Абу Зайдо дӀадоьшур ду YouTube чохь дерш. ТӀаккха Telegram чохь хаттар жоп чу деанарш дӀадоьшур ду, иншааллахӀ. ТӀаккха вай вистхила лууш верг вист а хуьлуьйтур вай, микрофон хьаоьллур ю вай, иншааллахӀ. ТӀаккха вай эфир хӀинца дӀайолалур ю Делан пурбанца. Анисина? Хьалатти? Хеш дуй, аьлла хатта адам. Адам хеш дуй? Цара хӀу олу жана? YouTube ши хьажар ву сан. Хеш дуй ажа адам? YouTube чохь язъеш, хеш дуй йохучохь. ДӀадоьшу со къамел. Хеш ду ба. Всё. ТӀаккха дӀайолалур ю вай, иншааллахӀ. Хаттар дӀадеша ас? ДӀадеша, бисмиллахӀ. Ассаламу алейкум. Уже второй год мы с мужем не разговариваем. Я живу ради детей, он меня не обеспечивает, ему плевать, куда иду. Будет ли грех мне выйти из дома без разрешения мужа? Ещё один вопрос, цун хаттар ду. Будет ли грех жить под одним крышем боху, под одной крышей боху, если мы не разговариваем? Иштта хӀума хуьлуш ма ца хуьлу, и лартӀехь дац муха дийча. Хилахьа, шайшина барт а бина, сулхьа а йина, Дала Къуръан чохьа ма-аллари, сулхьа ян еза, барт бан беза цхьана хӀуманна тӀехь, масалан, долахь йолуш юсар ю, долахь йолуш юсар ю, я долар ер ю, я юьтар ю, я Ӏийр ю, аьлла, цхьа барт а бина цхьана хӀуманна тӀехьа, шу цхьа барт хилчхьани, галдаьлла хӀума дац, къа хир дац иза. Амма я иза, масалан, хила барт а боцуша, шу дистхуьлуш а доцуша, я вижар-гӀаттар доцуша, цхьана тхов кӀелахь Ӏаш а долуша, иза мегаш дац, муха дийча. Цунна муххале а цунна бахьана дацахь, оцу хӀуманна бахьана дацахь. Ткъа обеспечивать, ма напха а латто дезаш ду, цӀийндаш я зудчун, напха а латто дезаш ду, тхов латто безаш бу, тӀедоха а латто дезаш ду, иза цӀийнден ваджибаш ду уьш. Уьш цуьнга кхочушдалаш дацахьа, цара шайна юкъахьа цхьа агӀо бан беза, цхьа йист яккха еза цунах. Я марехь ю аьлла марехь йоцуш, я марехь яц аьлла цӀа яхана а йоцуша, зуда йита йиш йолуш яц. ТӀаккха цунна цхьа агӀо лаца беза муха дийча. Иштта, ну, лартӀехь дац кхин хӀума. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ваша цхьа хаттар дар, хаттар дан мегар дарий боху. Ша йисана Ӏаш ю боху, ша болх бича шена къам хир дац. Йисана Ӏаш йолу зуда, йисана елахь а яцахь, башхалла а яц, цо Делан дозанаш лардичхьана. Делан дозанаш лардан дезаш ю зуда болх бар тӀехь. Чу ялар, ара ялар, яхар, яр, ша болх а, иза Делан дозанаш цо хедош ца хилчхьана. То есть иза болх тӀехь боьрша нах цунна бацахь, зударий болх иза балехь, масалан, зударшна хьанал болуш болх иза балехь. ТӀаккха йогӀуш, йоьдуша, шен, масалан, генехь езаш елахь, йистехь боьрша саг волуш, махьрам волуш, кӀант хуьлийла, ваша хуьлийла иза. ТӀаккха генехь езаш яцахь, ма хала галдаьлла хӀума дац цунна. И цо дозанаш лардеш хилчхьана, иза йисина хилча а, ца хилча а, башхалла а яц, ша, и зуда, зудчун болх бан мегаш ду цо дозанаш лардичхьана, валлаху аӀлам. Цу чохь хаттар дечаьрга хаттар дайта. Икс вистхила гӀерташ вара хьо? Салам алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Со хезаш вацара хьуна, вацарий? Хезаш вара хьуна. Хаттар дала гӀаш вара? КӀант дуьнен чу ваьлча, ши уьстагӀ бен беза я цхьаъ бен беза боху. Цхьа уьстагӀ бийча, Ӏакъикъат тӀера долий? КӀантана тӀера Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши уьстагӀ буьйш бу аьлла, йоӀана тӀера цхьа уьстагӀ буьйш бу аьлла. Ткъа и тӀера долий аьлча, тӀера ца долий ши уьстагӀ беллалц. КӀантана тӀера ши уьстагӀ бен безаш бу. ЙоӀана тӀера цхьа уьстагӀ бен безаш бу. И цо беллалца цунна кхоччуш хуьлуш дац-кх иза. ТӀаккха кхоччуш хилийта и бахьана ду дан дезаш дерг. Валлаху аӀлам. Суал чу дӀадийша ас. Так. Керста Ӏедал балхара, масала, больницера, кхиболчара хьуш хилча, гӀирс шена бахьа мегий бах цо, я шена бан мегий бах цо. Бинт а, пластырь кхиерг. Делахь, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ша болх беш волчу меттехь бусулба стаг ямарт хила йиш йолуш вац, мичахь валехь а, иза, масалан, больница елахь, кхиерг елахь. Ша балха вогӀу аьлла, цаьрца цхьа юкъаметтиг йина иза болх беш хилча, хӀума лачкъор я, масалан, хӀума яхьар, иза ямартло ю, муха дийча ша беш болу балхана. Ткъа строитель хуьлийла иза, обычно стройкехь хуьлу иза, больницехь а, школехь а, и хӀуманаш кхехьара, иза хьо цигахь болх беш хилча, хьо Ӏайха лелош йолу юкъаметтиг кхочуш еш ву. Иза керста стагаца ахь деш делахь а, эцар йоркар деш ву хьо, масалан, керста стагаца. Я юхалург декхар луш ву хьо, я декхар хьаоьцуш ву хьо. И хӀуманаш кхочушдан дезаш ду. Валлаху аӀлам. Хаттар дӀадийша? Хьайна дӀадийша. Ас хаттар жоп чу дӀадуьйш дон синца. Иза якъас чу деш. Ассаламу Ӏалайкум. Дела хьехош, нашийча ладогӀа меги гӀуллакх деш? Эшаршка ла ца догӀа дина ният долуш. Дам ду, дуккха йолчу жоп далам делла цу хӀуманна. Делли? Делла. Боцча суна айтра. Цунна дуккха йолчу жоп делла мех чу суна. Ша, в общем, ша нашид ладугӀар къа дац муха дийча, цу юкъа эшарш ца хилчхьани. Хьоьга нашид ладугӀуш лаьттача, хьоьга Дела хьахалахь. Дела хьахалур вац ца хаьа, Аллаху аӀлам. Ойла тӀе гӀур яц. Амма дайша ю аьлча, дайша ма ю иза, Аллаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Ламазехь куьйгаш хьал масаза айадан деза муьлхачу ракаӀатехь а? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ламаза куьйгаш хьал айдар такбираш царна деана ду. И такбираш дуьххьара ахь ламаз дӀадоьркучу хенахь а, ши куьг хьал айдо ахь иштта, я иштта айдо ахь, я иштта айдо ахь. Шин барам хьокъехь шин тайпана куц деана. ТӀаккха хьайн такбир ламаз чу воьдучу хенахь хьал айдо ахь. Цул тӀаьхьа хьо рукуӀе воьдучу хенахь хьал айдо ахь. Юха хьо рукуӀера хьалавеанчул тӀаьхьа хьал айдо ахь. И кхо меттиг ю. Цул тӀаьхьа хьо аттахь дешна, хьалхара аттахь дешна, кхоалгӀа ракаӀате хьалагӀоттучу хенахь, цигахь хьалагӀеттина ваьллачул тӀаьхьа хьал айдо ахь. И йиъ меттиг ю ламаз чохь куьйгаш хьал айдеш. Валлаху аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. 73 тоба хир ю, царах цхьаъ бен ялсамане гӀур яц бен бохург муха кхета веза? Со муьлхачу тобанах ву муха хаа деза? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат декъалур ду аьлла хьахдина ду иза, 73 тобане декъалур ду шен аьлла. Хьалха дӀабахана болу жуьгти а, керста нах а бекъабелла, вай а бекъалур бу аьлла цо. ТӀаккха Делан Элчаниг хатта ма хӀиттиний цара, муьлха берш бу уьш декъала хир берш, муьлха берш бу уьш ялсаман ахӀлу аьлла. Ткъа Делан Элчано: «Ма ана Ӏалайхи ва асхьаби», аьлла-кх цо, билгал ма диний цо иза. Со а, ас лелийнарг а, сан сахьабаш лелийнарг а лелош верг, цунах дӀатасавелларг ву аьлла ялсаман ахӀлу. Ткъа иза Делан Элчано билгал дина, Делан Элчан суннат, Делан Элчан сахьабашийн суннат лелийнарг, иза ялсаман охӀланах ву аьлла. ТӀаккха хьо муьлхачу тобанах ву, со муьлхачу тобанах ву муха хаа деза? Хьо декъала хилла йолу тобанах ву я вац хаара, ахьа вай Къуръанана а, суннатана а хьо мел чӀогӀа тӀаьхьавезан ву, хьо мел чӀогӀа цуьнца цхьаьна вогӀуш ву хьаьжча хуур ду-кх хьуна. А тобанаш вайн ма хаара шорта ю, мурджиичаш бу, хаваричаш бу, массо муътазиличаш бу, ашӀаричаш бу, массо тайпа бу-кх уьш. ТӀаккха царна юкъахь а и тобанаш екъалуш ю, то есть хӀора оцу тилар чохь а и тобанаш екъалуш ю, тӀаккха цундела хьо бидӀат охӀланах ву вац хьажа веза-кх хьо. Хьо суннат охӀла валехь, Делан Элчан суннатехь хьо валехь, иншааллахӀ, нийсачу тобанах хир ву-кх хьо. Валлаху аӀлам. ТӀаккха Ал-Ӏирбад ибн Сарияс дийцина хьадисангахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна-кх: «فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا», аьлла. Суна тӀаьхьа шух вехар верг, шуна дуккха нахана юкъахь хилпалонаш гур ю шуна аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу метта хьадисехь кхидӀа билгал ма дина, шуна дуккха хилпалонаш гур ю нахана юкъахь, цхьаберш шаьш нийсонан тӀехь бу, вуьйш вукхара шаьш нийсонан тӀехь бу бохуш. ТӀаккха нехан хаттар ма кхоллалой, аша хӀораммо тайп-тайпана къамелаш до, шуна хьаьнга ладогӀа деза аьлла. Оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цул тӀаьхьа бохуш дерг: «فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء المهديين الراشدين», аьлла. Сан суннатан тӀаьхьа дазийла шу, иштта суна тӀаьхьа вогӀуш волу нийсонан тӀехь хилла виъ халифан тӀаьхьа дозийла шу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта билгалдер ду нахана нийса дерг харцонах. Бакъ ду-кх иза. Баракаллаху фик. Так, куьг хьалаеш цхьа вуй. Ахишка нереальный. ХӀокху хаттар дан лууш. Саламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Брат, есть такой вопрос. Можно ли ломать памятники на кладбище? Такие огромные ставят же у нас. Ты чеченский понимаешь? Или на русском ответить? Да. Насчёт памятников, я думаю, Нохчий кхетта или что? Кхетта бари. И памятник ши кешнаш тӀехь, вай махкахь суна гина яц, кешнаш тӀехь памятник. Дагестанехь хуьлу хаьа суна уьш. Стаг вуй велла, цун куьцахь памятник хуьлу дӀахӀоттийна. Бусулба кешнаш дуй цигахь. Я, масалан, тӀехь суьрташ долуш, даккхий тӀулгаш хуьлу. Церах лаьцна. Ну, ша и хьукм муха дича, Ӏело, радияллаху анху, дуьйцу-кх: «ألا أبعثك على ما بعثني به رسول الله عليه الصلاة والسلام، ألا تدع قبرا مرتفعا إلا سويته», аьлла. Делан Элчан, «وصورة إلا طمستها», аьлла. ТӀаккха собар дела. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Къамел деш хеш вац, ма цо кхаьн, цо вац. Хац. Та дуьйш лаьцна, къамел доккхар. Абдулла, со хеш вуй хьуна? Он да вогӀер. Со хеш вуй, ахишка? Тамам. Та Дела, Ӏело аьлла-кх, радияллаху анху, ша Делан Элчано шега де аьлларг де али ша хьоьга аьлла, со галцаваьлла Микъдадига аьлла моьттуш ву со цо иза. ТӀаккха Делан Элчано цхьана дийнахь вахийтинера ша боху, хьайна дуьхьал кхеташ долу, хьал айдина долуш долу каш дуй, муьлхха а каш латтана царний дӀанисде аьлла. ТӀаккха хьайна дуьхьал кхеташ долу сурт а хьаккхе дӀадаккха аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, амар дина ваханера ша аьлла. Ша изза али хьоьга аьлла, аьлла-кх цо. ТӀаккха ша аслунгахьа, масалан, памятник хуьлийла иза, я сурт хуьлийла иза. Башхалла яц, уьш дӀаяха езаш ю уьш, хьаькхна дӀаяха езаш ю уьш, цулла хӀинца ахь и дӀаяккхаралла доккхоха мафсадат цигахь хир долуш дацахь. ХӀинца ахь и дӀаяккхаралла доккхоха зе цигахь хир долуш дацахь, дӀаяккха езаш ю иза. Масалан, хьуна цхьа 10 шо хан туху хьуна, масалан, иза дӀаехнера аьлла, вахана цхьа нах цхьа памятник кагйинера аьлла, иза хьакхидерг. Масалан, цхьа доккха, цулла доккхо зе хьуна цигахь хир долуш дацахь, хьо ларлур волуш валехь, масалан. Я хьайн ницкъ балехь, таро елехь, аьтту балехь, и хӀума дан, я влияние елехь, масалан. Цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац. То есть иштта дан дезаш ду иза. Ша ослунгахьа тоьхна дӀаяха езаш ю уьш. Памятникаш ослунгахьа, Ӏелимашна юкъахь разногласие яц, ша памятникаш мегаш яц аьлла. Вообще цхьанна меттехь каш тӀехь а, я кхечанахь а башхалла яц иза. Дуьххьара дуьнен тӀехь хилла долу ширк а вайн ма хаари, оцу памятникан тӀехула хилла ду. Валлаху аӀлам. Хьатта и каш барз бац. Хьатта и каш барз бац хьалабаккхар. ХӀинца имам ШафиӀи мазхабахь, иза фикъхул манхӀаджи олуш долу жайна цӀахь, масалан, хьоьжуш ду-кх и. Оцу тӀехь хьахдо-кх цара иза. Барз айбар бан? Барз айбар. Цхьана шалла, окху цхьана шалла и хьал баккха мегаш ца хилар, и жайна яздина волу Мустафа бу гӀас, цо далилан хӀинца хьадайна хьадис далла ду, Ӏелас аьлларг дарий. Цхьана шалла хьал яьлла йолу хӀума, дӀахьаккха, дӀаяккхалахьаний аьлла. Даже барзан хьокъехь де, тӀулг хьокъехь дуьйцур дац. Барзан хьокъехь а ду иштта деана. Барза а, тӀулг а цхьатерра барамехь хила безаш бу цигахь. То есть тӀулг оццул хуьлахьа, и барза а цун барамехь хуьлахьа. Хьаниф, хьо хаттар дарий? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Подожди, что мы ждали? Алхьамдулиллах, Дела къинхетам. ХӀама дуй, моги? Алхьамдулиллах, Дела къинхетам, салам, мяш дагӀдеш. Алла реза хуьлда. Алла реза хуьлда. Хьажа, яра цхьа хаттам бара сан, связанный Ӏаврат, дийкъаза Ӏаврат. Сейчас уже буквально, ну, это везде практически сейчас. Одежда, примерно, вот эта юбка, да, платье, которое идёт выше щиколоток у женщины. Да, а снизу ноги видны. Сверху хиджаб, всё, а снизу вот ноги видны. Даже ни носков, ничего, просто ког берзан лел. ТӀаккха гӀалгӀай Ӏадат да, носки же обязательно тӀеюха еза маӀсагу, да, хӀинца мужчина. ТӀаккха кхалсага ког берзан лел. Теперь, как бы, это не получается ли это наоборот, что ты уподобился женщине, да, если говорить так? Теперь другой вопрос, второй, наиболее важный. Является ли этот мужчина даюсом, тот, который выпускает свою жену в такой одежде? Баракаллаху фик, Алла реза хуьлийла. Баракаллаху фик. Ша зудчунна муха дича, зудчун коча барам, Делан Элчанна тӀе цхьа зудчо яйина хеттана-кх иза, барам мел хила беза шайн коча аьлла. Иштта хаттар дина Делан Элчане, алейхиссалату вассалам. Делан Элчано шен когалла шибар сов яла еза аьлла цуьнга. Шибар сов яла еза аьлла, коч. ТӀаккха, я хӀун олура цунах ала, тӀаккха цо, цхьа ша. ХӀа, шибар ю-кх иза. ХӀа. ТӀаккха цхьа ша ду-кх иза. ТӀаккха цо аьлла, тӀаккха и цунна, масалан, оха Мединатехьа кхоъ хуьлу, кхин хӀума а хуьлу, тӀаккха шаьш, масалан, иза лелош хилча, бехьам лур яц иза шайн, ламазан мегар юй шайн иза аьлча, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьа тӀедогӀуш цӀена латта ма дуй аьлла цо, цӀанйо цо иза аьлла. ТӀаккха иза зудчо коч такхош хила езаш ю, я мел кӀезга а латтана царна хьакхалаш, латтана хьакхалаш иза. ХӀун бохург ду, ахь ког, зуда коч такхош иза хилча, цунна ког хьалаайбича, ког гучу ца болу цунна. Цо мел боккха ког беккхича, цунна ша ког гучу ца болу. ТӀаккха когга, масалан, Ӏелимашна юкъахь разногласие хӀун ду, куьгший, юьхьий Ӏаврат ду дац аьлла, разногласие ю-кх Ӏелимашна юкъахь. То есть иза ваджиб ду я дац иза дӀакъайладаккхар. Когаш цхьаммо хьехабина бац. Когаш со гал ца ваьллехь, цхьа Абу Хьанифа мазхабехь цхьа мелла а цхьана агӀор хьехийна бу. Ламаз тӀехь. Да. Да, вуьшта джумхуршан гергахьа когаша Ӏаврат бу, Ӏаврат ду. ТӀаккха иза цхьа а шеко йоцуша, если цо духар доьхнехьа, ма духаран бехкам хӀун бу? Духаран бехкам хӀун бу? Духар чекх са гуш хила йиш йолуш дац, духар тӀелетта хила йиш йолуш дац, духар привлекательный хила йиш йолуш дац, къегаш йолу хӀуманашций я шен боссаций, масалан. И духар дегӀ дӀакъовлуш хила дезаш ду. И цунна биъ бехкам бу зудчун духаран. Кхетий хьо? А куьгший юьхь вай юьйцур яц, хӀунда аьлча иза Ӏелимашна юкъахь разногласие йолуш хӀума ду. Куьгший юьхьий. То есть именно кисти, юьхьий. ТӀаккха когаша цу юкъе, цхьа шеко йоцу юкъе бохуш бу, ткъа ламазехь вайн ма хаари, когаш къайлабаха безаш бу, тӀаккха иза Ӏаврат ду дӀакъовла дезаш. Цо духар лелош делахь боху вай. Духар лелош дацахь, уже цунна башхалла яц, и ког гучу беккхича а, ца беккхича а, цо гола гучу яьккхича а. Амма и ша дӀахьулош делахь, «Я айюхаллазина аману дхулу фи силми каффатан», аьлла кхойга сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь, шаьш и дин тӀелоцуш делахьа, кхоччуш тӀелаца иза аьлла. То есть мел долу хӀуманна царний тӀелаца иза аьлла. Массо а чулацам царний тӀелаца иза аьлла, сийлахьчу АллахӀ Дала амар дина вайн. Цундела вай «Афатуъминуна би баъдил китаби ва такфуруна би баъд» бохуш лела йиш йолуш дац вай. Жуьгти санна, вайн дезаш дерг хьаоьцуш, вайн ца дезаш дерг дӀа а тоттуш лела йиш йолуш дац. Ӏадатча, масалан, къомаш юкъахьа иштта хьадолу Ӏадатча хуьлу вай цхьа бостане дирзина. Масалан, боьрша саго, наоборот, носки юха еша, боьрша саги оцу лакхахь, оцу хьаркал лакхахь болу чо гучубаьлча, иза вообще цунна цхьа мел долу Ӏоврат гучудаьлла санна эхь хуьлу, а зудчунна иза нормально ду, как бы. Иштта, цхьадолу Ӏадаташ цхьа бӀостанехьа диржина хуьлу-кх вай. Цундела иза лартӀехь хӀума дац, цхьа шеко яц, и шен зуда араялийта иштта йиш йолуш яц, и араялийта шуьга, ахьа ма бахара, маӀа вац, цундела и лартӀехь дац, цхьа шеко яц цу тӀехь. Иза тидам бан безаш, тидаме лаца дезаш, тӀаккха шаьш лелош делахьа, хӀинца, ахьа-м боху, и хӀун яра иза, коч йоцу хила. Коч йоцу хилар сов вай цӀахь йолуш йолу хиджаб бан хьуна гина-кх иза муха ю, масалан. И тӀехь йоцуш санна ю-кх хьуна касиятун Ӏарият ю-кх вай цӀахь йолуш йолу хиджаб. Касиятун Ӏарият бохург хӀун ду? ТӀедухар доьгӀна а хир бу уьш, тӀедухар доьгӀна болуш а берзина хир бу уьш, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематде герга даханчу хенахьа хир болу зударий. Ткъа тахана иштта ду-кх иза, тахана, масалан, хиджаб ю аьлла цхьа бахьана ду, масалан, хьо дӀахьаьжча, но иза ерзина хилча, оццул привлекательный хир яцара-кх иза, масалан, церан хиджабига хьаьжча. Цундела иза хиджаб яц. Иза хиджаб яц, иза йоцуш санна ю иза. Цундела и хӀума лардан деза ша, духар доьхна ю аьлла, шен цӀий елехьа, шен сий лардан деза, шен цӀийнден сий лардан деза, шен вешин сий лардан деза. Валлаху аӀлам. Хьадис, да? Бехк баккхалаш, а так цӀенда, второй, вот меня интересует. Чуьра цӀенда, ваша вале, да вале, цу цӀагӀара иштта шен цӀеннана еле, йиша еле, арайолташ хилча, йоӀ еле, даюс вий иза? Даюс шен зуда духар ца дугӀуш, арайолича, любой саг даюс ву-кх. Так получается, если он ноги её МаӀа ца хилча, даюс хуьлу иза. Так он даюс. Так же выходит, да, потому что уже хьаян латташ ма дийцо, покрытые и тем не менее раздетые. Да. Значит, он даюс. Цигахь дерг хӀун ду, ахи, масалан, ша кхетам буй, масалан, оцу нехан кхетам харцахь балехьа, и кхетам нисо беза. Хьо вахана, хьо даюс ву, хьо дӀаяьлла хӀума ю, хьо, короче, кхал вац, маӀа вац бохуш, хьо цунна коча воцучул а, и, масалан, цхьаболчу нехан кхетам, например, хӀинца, и вообще, и даже и когаш цхьа а проблема яц аьлла, сандаликаш юха лела ма лелий вай цӀахь зударий, масалан, сандаликаш юха когаш берзина болуш лела. Да, да. Иза, и цхьаболчарна, иза вообще цу юкъе догӀуш дац аьлла хеташ, кхетам болуш лелош ду и хӀума. И хӀума уггар хьалха дӀакхачо деза ца хуучарна дуй, масалан, хьо дӀавахана, ахьа, масалан, дӀакхачадалла, я иза вообще мегаш ду аьлла хеташ, сагига хьо даюс ву хьуна, динга аьлла, цул тӀаьхьа конкретно дов ма ду хьуна, лаьтташ кийча дуй. Цундела иза цкъа кхетам дӀакхачо беза, цул тӀаьхьа уже хьайн лаьа. Хьайн лаьа. ТӀехоьцур-кх ракеташ. Просто цхьа момент яра волу, аз аьнзара, сан куга тӀеоьцуш йолу носкешка ца хьежа. Хьайн цӀеннан берзан когашка дӀахьажа, аьнзара ас, къовсам хам бара волу. Иштта, иштта. Иза аьлларг мелла группа, иза долуш ду хӀинца, и кхетам хийцабалар дуй. Да. ХӀинца валлахь хийла дагадогӀу суна, хьо маьждиге вахча, хьан коьртахь пес яц, я доцу пхьуьйш ду аьлча, хьуна коча оьхуш болу баккхий нах шайн чуьра зудабераш тӀе хӀума юхуш ца хуьлура, кхета? Берзина арабуьйш зударий болуш хуьлура. Гола тӀе кхаччалца, ДӀаваккха цига коьртахь ламаз, вай, коьртахь пес йолуш, ламаз къобал хир дац, дӀаваккха цигара бохуш дуй. Да, да, да. Оцу дуьйцуш долу хӀума дац хӀинца, зударший, цхьа духарца цхьа гӀийла берш бу, хьиджаб духьа деза аьлла, царна хӀун моьтту, корта дӀакъевлчхьана, коьртаниг и хьиджаб йовлакх тиллар ду моьтту. Да. И коч охьахецча, царна хӀун моьтту, хӀинца коч вай хӀинца муха дича, вайн юкъахь и цхьа чан ерг, кхин ерг цхьа, хӀинца Ӏарбошна юкъахь обычно хӀума ду-кх иза. На самом деле, чан цӀена хӀума ма ю, тӀема дан йиш йолуш, тӀе ца хилча. И царна хӀун моьтту, и шайн коч лаьттах хьакхелча, иза боьха ю моьтту царна, цу тӀе чан яьлча, и цхьа бех хилча. Цу билггал цхьа нажас цу тӀе ца яьллехь, боьха ма яц иза. До и хьадис, пайхамар, алейхиссалату вассалам, Аллах хьожур ма вац, кураллин бедар текхайнчун аьллачу хенахьа, хьажал оцу хьадисехь муха билгал, Умму Саламас аьлла цуьнга: «Я Расулаллах, зударша хӀун дан деза шайн охьахоьхьу хеццо шо кучамашна?» Да. Текхош йолу кучамаш. Текхош йолу кучамаш хӀун дан деза аьллачу хенахь, цара мел охьахеца еза аьлча, и шибра охьахеца еза аьлла, тӀаккха-м когаш гучудевр ма ду аьлла. Да. Оццул кӀезгича. Да, оццул кӀезиг хетча, ког боккхучхьана, ког гучубевр ма буй тхан. Шибра, ичи по-любому лаьттах текхаш ма ю. Ю дера. Шайн ког. Шибра где-то 20 сантиметр ма ю. Шайн ког гучуба оццул чӀогӀа дӀахьуллуш хилла уьш. Да. Ну, хӀинца хӀокхо дуьйцуш дерг дуй, иза ахь бохуш дерг дуй, иза цхьаболчарна шайн лаьттах кхетча бехлур ю аьлла, и дукха хьолахь мелла тӀехь баккхий зударий буй церехула. Айн молодёжь юй, кегий зудабераш буй, церан уже и мода юй. Даже хьиджаб царна мода санна лелош ю. ХӀетте, масалан, То есть баккъалла а дуьйхьа, и хьиджаб ма ялар-кх цунна тӀехь аьлла хетар долуш, оцу кепара дуьйхьа. Дера хӀу мел бу пхи тӀе бехкан лелаш. И ша и даже цо теха ца йича а, масалан, цо теха ца йича а, цо шен когаш дӀакъовлал, уьш лелош обязательно, хорошо, там, теха ца йича а, дегӀ дӀахьул ма лой цуьнга. Кроссовкаш юха цо, масалан, да, шен кога, масалан. Я носкиш, кроссовкаш юха цо, и шен нисса лаьтта вахь кхоччуш барамехь, коч юха цо. ТӀаккха а кхоччуш хир ма дай цунна иза муха дийча. Цунна коьртаниг хӀун ду, цунна Ӏоврат гучу ца далар ду. И бакъдерг аьлча, кхин цигахь уггар кхераме хьал хӀун ду? ХӀинца ахь хьахийна долу хьадис а, касиятул Ӏарият, масалан, тӀедоьгӀна хир бу уьш, делахь берзна хир бу аьлла бу. Зударий буьйцучу хенахь, пайхамар, алейхиссалату вассалам, шайна уьш ялсаманехь гур бац аьлла-кх цо. Шайна ялсаманехь гур бац уьш боху, то есть, тӀаккха юха церан кхидолу церан куц дуьйцучу хенахь, и церан и кӀужнаш, эмкали, горби, и санна хир бу церан, то есть, хьалаяьккхина, то есть, и цо гойтуш дерг хӀун хилла, шарӀангахь тӀедогӀу дезаш долу хьиджаб, цуьнан куц хийцина хир бу уьш аьлла. Мода ю-кх иза тахана, законный мода ю-кх, кур хьалаайбар ду-кх иза. Кур хьалаайбина хир бу уьш, шайн коьрта тӀе кур биллина хир бу уьш аьлла. Масала, Мисрахь иза точно иштта и куц хилар хьуна. Мисрахь ду, Турцехь ду, иштта ду. Мисрахь муха дара, Мисрахьа шайн иштта окху ма бахаре. Корта, иштта цхьа миллион йовлакх хьарчина, дӀахьорчина, окхул боккха корта хилар, бухахь хи чу тӀейоьхна хилар. ДегӀа тӀе хи чу тӀейоьхна хилар. ТӀелетта. И окхо бохуш долу хьадис дац, «صنفان من أهل النار لم أرهما», аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шиъ тайпа ду, жоьжахати тӀехула. Шен гина а дац иза аьлла цо. И бохург ду, къинош летош хилла болу нах, гама гина, къаьркъа молуш верг гина, зина дина хилларг гина, масалан, риба яьккхина хилларг гина, жоьжахатехь. И ши тайпа гина, то есть пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даже оцу Абдул-Азиз Анкъари боху сан шайх, цо олу-кх иза цхьана меттехь, хьалха Ӏелам нахана и касияту Ӏарият тӀедоьгӀна духар долуш берзна а бохуш берг, уьш кхета а ца кхетара боху цунах. А тахана уже вокху замангахь уже гучудаьлла боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, къамел дуй, рода тӀедоьгӀна Элчал ду-кх хьуна иза, гучудаьлла. Берзна а бохуш, масалан. Тхо марказехь доьшуш долчохь Мисрахь. Девятый мустава ву со цу хенахь. Цу хенахь девятый мустава хилла. Амин. Алла реза массарна. Баракаллаху фик. Девятый муставахь. Аллах, хьо исламаца, иманца, ихсанаца долуш, вайнаха юкъе. Именно пайхамар сунната долуш, шариата долуш, дахар волу массарна. Амин, ва ийяка, ахи, баракаллаху фик. Пусть Аллах нас объединит на сунне пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Амин, ахи. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ӏамр Джамал бохуш вара тхан устаз, девятый мустава. Короче, чохь къовсам баьлла-кх тхан зудчунна, хачо. Очкиш дац, значит, маж еш а волуш, маж еш а. ТӀаккха зудчунна хачо юха мега ца мега аьлла, къовсам баьлла тхан чохь, тхан масех студент ву. Цо мега баха, ва мича муха мега, субханаллах, ва Дала Къуръан чохь билггал зударий тӀедухар дуьйцучу хенахь, хьалха коьрта дуьйна ваха кхаччалц шайн духарш тӀедолуш бохуш, тхан иштта дискусси ю цо юьйцуш. ХӀай масал далош ву, цхьаболу Ӏеламнаха магамадини боху, масала, цхьаболу зударий инженерш хуьлу боху, цхьа лаьмнашка хуьлу лелабеш. Дац уьш муха лела беза цигахь бу? Лела ца беза боху, шайн чохь а беза боху цаьрга. ТӀаккха хӀинца, масала, хӀокху марказехь цхьаболу зударий хуьлу бохуш, уьш автобус тӀе хьалавахьа буьйлуш царна хала хуьлу, еха хӀумаш хилча. А хьиджаб, ткъа цундела хачо ца лелаш церан дан хӀума дац боху цо. Короче, къийсаделла, делла, ас боху, дика ду боху ас, Ӏамр Джамал боху. Баваевс ма мегар цига. Ас боху, Ӏамр Джамал, ас хьуна Ӏеламнаха ца магош долу далил далийча дуьйна, церан фатваш хьагайча, тоьйна. Дика ду хьада боху цо. Юххула уроке воцучу нах иштта цхьа томми долуша, фатаваш долуш, цхьа жайна дара-кх, церан Ладжната Даимас дуьйна делла фатваш. Ас юкъахь шейх Ибн Ӏусаймини кхин масех церан иштта хьадеана, жайна цуьнга дӀагайтина ас иштта гойна, хьажа, хьажа. Всё, бо, Абдулвахид ата би далил, фал устазу яскут, бо со тӀаккха. ХӀара жайнаш шун типа, хӀун боху хьан, тамашийна хӀун ду хьан, хӀара жайнаш шу студенташ ду хьадолуш, иностранцаш. ХӀара жайнаш, шуьгахь тайп-тайпана жайнаш хуьлу шуьгахь, бо, мичара долу шун? Ас боху, кху мактабаш йоьттина ма ю, бац, бисмиллахӀ, хьо ду кху, короче. Оцу Ӏилман юкъе вахьа хевшина, Ӏаш волуш а дац. Иштта нах хуьлу, дина, субханаллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Абу Халид, и хеч хьакхоргал лакхахь лелор, иза ваджиб долуш хӀума дуй, тӀаккха иза меллачу хьолехь бусалба саго иштта лело езаш юй? Боьрша саго ма ю, ахи. Вай зударий барам буьйцуш дара вай, зудариш муха лело еза. Зудариш оцу хьаркал лахьа лело езаш ю, оцу ког дӀакъайлабоккхуш, лаьтта кхаэш. Боьрша наха оцу хьаркал лакхахь лело езаш ю. Иза ваджиб ду, охьаялийта йиш йолуш яц. Иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хьадисашкахь деана ду иза, хӀун олура цунах, كل ما أسفل من الكعبين من الإزار في النار аьлла ду, тӀаккха كل مسبل في النار аьлла ду, тӀаккха хача оцу хьаркал лахь охьаялича верг жоьжахати чохь хир ву, оцу хьаркал лаха охьаяьлла йолу муьлхха долу дохар жоьжахати чохь хир ду аьлла хьадисаш дуккха ду. И куралла царний подчеркнутый Абу Бакари истори ю вайн ма хаари. ТӀаккха, амма дуккха а кхин хьадисаш чохь Ӏелимнаха муха олу, цхьа а услови йоцуш деана ду боху цара. Цхьа а услови йоцуш деана ду, цундела Абу Бакрана моьттина а хилла, иза ша цу юкъа вогӀуш ву. Иза без условий деана долу дела, ша хьадисаш дуй. ТӀаккха цунна и хеча лаьтташ ца хилла, ваха оьхуш йолу дела, Делан Элчано хьо цигахь вуьйцург хьан вац хьуна аьлла. А ша аслунгахьа, и латто, хьан аьтто балехь, хьайн хеча латто аьтто балехьа, хьан иза хьаркал лахьа охьаялийта йиш йолуш вац хьо. Оцу мел кӀезга и барам хьаркалла хила езаш ю хьан хеча, валлаху аӀлам. Всё, جزاك الله خيرا. وإياك، بارك الله فيك. Абу Халид. Эфендим? Абу Халид. Хеш вон. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Дела салам, машаллах. Абу Халид, оцу хеча хьаркал лаьцна, оцу тӀе цхьа хаттар бу дара. Ас нагахьа оцу хьаркан царний хеча хьалъяла йолуш, хьайна цунах зулам хир долуш делахь. Нагахь хӀинца цӀахь Ӏаш ву Нохчийчохь. Аса цигара хьал дойзуш хир ду. Оцу хьолехь тӀаккха хӀун дича гӀоли хир ду? Валла, хӀинца мода ма ю иза хьаркал хьалъян хеча массанхьа. Яц, 2009 годе ахь бохург дара, бакъдерг аьлча, хӀинца 2024 ма ду вай, суна хетарехь, дац? ХӀинца мода ю-кх. ХӀинца мелла мода ю-кх иза, даже туфлиш санна, даже хӀун олу цунах, туфлянкаш санна йолуш йолу, хӀун олура цунах, аьлла, классический форма даже хьаркан тӀе ца кхочуш хечеш лелар, суна дукха, суна хьахетарехь, мича оха гӀараяьлла. Дукха даже. Даже оцу хӀун олура цунах, аьлла, цхьа хеча айла, цхьа догӀу, цхьа гӀаш чу, хӀун яра, цхьа гулаш тӀе кхаччалц хеча айла йолчеран даже ма ю тахана йоцу хечеш. ТӀаккха цунна. Царна магадо, царна магадо, сифат кхидолу тагана чӀогӀа тӀе бӀаьрг лоцу цара. ХӀо, тахана иштта хӀума дуй те, ахьа ма бахара, тахана цунах цхьа бӀаьрг кхеташ, хьан хечи царний бала болуш сага вуй те? Хьалха мекхан тӀехула тахана, хьалха мекхан тӀехула багажник чу туху дӀахьора. ХӀинца иштта хӀумаш дуй те? Ба со цӀахь хиларца дукха. Далахь. Далахь, хьо дӀадийца. Не, тӀелетта йоцург гина суна классический форма яц, догӀу цхьа костюм хечи даже уьш хуьлу короткий тахана. Ца хуьлу? Костюм хечи доьгӀна, Абу Халид, костюм хечи доьгӀна йолуш волу дагана хӀума эр дац цара тахана, кроссовки кхин хӀума вегӀ араваьлларг вац цара, Пха бег лело еза ба Абу Къудамс. Лахьар тӀеозош гуй, там, не знаю, там, калан. Цхьанне а, варя. Цхьанне а, бехказло луш яц. Костя, аьлла, костюм хечи ду, аравал. Да. Да. Уьш ша цхьа конкретно кхерам хилча, хӀинца именно хьарк юй, нис, оцу хьаркал вахьа йиш ю хьан иза, муха дийча. Вуьшта ма хуьлла, хьайн ма хуьлла, доза лардан хьажа веза, валлаху аӀлам. Абу Халид, кхин цхьа хаттар дара сан, хӀара цхьа керста стаг ву, ахча дала дезаш, кӀезиг ахча дац цо дала дезаш дерг. ТӀаккха оцу керста стаге царна дина цхьа а договор дац, болх бича хьалур ду аьлла. ТӀаккха и таг вац, иза зуда ю. ТӀаккха зудчунна цхьа кхерам тесча, цо зулам до, йо заявление язйо. ТӀаккха оцу хьолехьа хӀун дича гӀоли хир дара тӀаккха? Тахана Делан мостагӀа муртад ву кхойсна. Иштта вайша и таг хилча, иштта иза хьайн гӀуллакхана лело йиш йолуш вуй хьо и таг? Хьайн гӀуллакх чекхдаккхийта ца хуьлу, цуьнан цхьа гергарло дац. Связь потянуть йиш юй багӀа, масалан, декхар хьадоккхуш гӀо дан. Да, иштта цуьнан цхьа гергарло долуш, хьайн дезаш сан ца хуьлу, иштта гӀуллакх чекхдаккхара аьлла, иштта ца хуьлу, иштта кховдо йиш йолуш дуй хьал? Цхьа проблема яц, абсолютно. Связь подтянуть дина, масалан, хӀокху Ӏедал белхало хуьлийла иза, кхега хуьлийла иза, масалан, хьажа а хьаьжна, цо хьан гӀуллакх дийр долу агӀо ю, цхьа Ӏедале а ца йоккхушна, муххале а, цо цхьа кхийрина, тилпо тоьхна, цхьа иштта агӀо цо, масалан, и лело цигахь вариант елахь, наоборот, иза лело еза хьан, кхин вариант ма яц тахана, кхин вариант чу вай. Иштта хьал ду, цундела цхьа проблема йолуш хӀума дац, валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлда шуна, Аллах диканца бекхам. آمين وإياكم. بارك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Цхьа хаттар дара сан, Дала мегар дойла. Мегар ду, ахи. ХӀинца вайн Нохчийчохь даьржина ду-кх, къаьстина долуш юкъахь. ХӀинца зуда шен хӀусамдена яа хӀума яа, яа хӀума яа йийца, хӀума хӀитта, гӀуллакх дан, кхидерг дан, иштта обязан яц бохуш. Цунах лаьцна ора. Шен цӀа а еза-кх тӀаккха. Цо хӀун дийр ду тӀаккха? Шен цӀа яхийта. Шен цӀа яха еза-кх тӀаккха. Если цунна хӀума хӀитта а ца езахь, я яа хӀума яа ца езахь. Я ала, вукху да, ала. Муха хӀума ду, ай, ван? ХӀинца дегӀаьрчо цӀа обязывать еш сага шен зудчун йитташ, яа хӀума еш шайга ша деш хилла. Представь, не? Иштта дуьйцу цара. Аллаху акбар. Хабар ду иза. Далилаш ду зударш болх беш хилла хилар. Не то, что чуьра бежнаш, говраш цхьаьна лело, сахьаби хӀусамнана, дуккха даже пайхамар йоӀ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ФатӀимат, мел долу ахьар доккхуш шай, мел долу хӀума лелош, куьйгаш хьера хьовзош хилла-кх цо. Хала дара шена, цхьа гӀуллакх дара шена. Накъост ялур яцара шена. Лур яцара аьлла пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И муха хӀума ду хӀинца, тахана и хӀуманаш дац, цхьа важиб дуй, даций. Вайн юкъахь лелаш долу Ӏадатехь долу хӀума муха хуьлу. ХӀинца суна и муха хӀума хета. ХӀинца, масалан, хьан зуда цомгуш хилча, диъ мазхӀабехь, цхьа а къовсам боцуш, и больнице гара майрачун тӀехь важиб дац. Хьажал. И лечить яра майрачун тӀехь важиб дац иза. ХӀинца любой стага зуда Ӏуьллуш ю, са ийзадеш меттахь. Суна тӀехь важиб дац хьо больнице гара бохуш, Ӏаш хилча муха. Нормально хир ду. Как раз иштта дан дезаш дара царна. И вообще дӀаяьлла хӀума хета, стаг волчу стаг хетар ма ву и стаг. Да. Ну, и санна йолу зудчунна, и санна долу хӀума иштта меттехь дуьне гӀаттор дара хьуна цара бохург. Со алар хӀинца, вай адамаллица догӀуш хӀума дац, Ӏадатаца догӀуш хӀума дац, хӀинца тахана стаго деш хӀума ду, нахана юкъахь лелаш девзаш хӀума ду иза. ТӀаккха зуда майрачо аьлла-кх цуьнга, тӀаккха ца хуьлу цунна дан дезаш, масалан. Майрачо аьллехь, тӀедугӀуш ду иза цхьа ши, ткъа марнана дӀахӀотто иза хезий ша уборка ма еш, йо ма еш. Марнана бу дукхахболчарна деш лелаш хӀума. Да. Мама, хезий хьуна бохуш. Вай окхо блог снимать йийр ю, окхо блогги ши цӀийндай, мардай снимать йийр ю, окхо вукхо марнанца уборка йийр ю, цуьнан гӀуллакхе хьожур ю. ТӀаккха иштта, иза муха дийча, иза хӀун ду хаьий шуна, и феминизм ю ярш йолу нахана юкъахь, и даьржаш долу, и фитан дац, цунах хьадолуш ду и ша мел дерг. ТӀаккха и зударий болх буй, и болх беш бу тахана, зудариша цхьаболу боьрша нах санна, дин тӀера, дин юкъера шайн дезаш долу хӀуманаш хержа а херша, уьш хьала а ийдеш, тӀаккха цараха шайн дин деш хӀуманаш, иза и хӀуманаш дуьйцуш болу зударий дукхачу хьолахь цхьа типа дин лелош бу бохуш болу зударий хуьлу, я, масалан, къовлабелла бу бохуш болу зударий хуьлу, и хӀуманаш дуьйцуш берш. Вукхарна и хӀуманаш хаа ца хаьа, иза хиъча-м цара дуьйцур дара, наверное. Ткъа цунаха цхьа шеко яц тахана боьрша сага муьтӀахь хила езаш ю зуда. Ткъа зуда цо, масалан, я гӀуллакх ца дича, я уборка а ца йича, я йоӀ-м цо ца йича. ТӀаккха цо кхин хӀун дан деза цо, масалан, и хӀун дан ялош ю иза, масалан, бах вай. Иза именно, и цо, и мел йолу Ӏалашо иза ю бохург дац вай иза. Но цуьнан дахарх цхьа дахар ду иза. Цуьнан дахарх цхьа дакъа ду иза. Я иза ара а яьлла, цхьана йолаелла еза иза, масалан, цел ден чохь а ма еза, цуьнан цӀийнда балхахь ву, масалан. Цел ден чохь а еза цунна. ХӀун дан деза цо? Шен, цо хьадийцарехь, шен прогулка а еш, шен краситься а деш, шен хаза куьзгана хьалха яха еза-кх, мама, хаза ю со бохуш дуй. Ткъа ша иза дацахь, суна ца хаьа цара представлять муха до шайн дахар. Цундела шен бериг хьажа еза иза. ХӀан, шен бер цӀано дезий цо, шен беран йоӀ-м яла езий цо. ТӀаккха шен чохь цӀена латто езий цо. Ткъа те муха лиахь ма бахара, шен цӀийндас аьлча дан дезий цо иза. Дан деза дера. Цундела и хӀуманаш лартӀехь хӀуманаш дац уьш хьа а дийцча. И кхетам бу иза, нахана юкъахь баьржаш болу. ХӀумма дан дог ца догӀуш, хӀинца блогерш баьржаш ма буй. Мел блогер? Бу уьш, блогерш бу уьш, сацо стаг воцуш дӀахӀетта бу, цхьа шиъ ю цхьа мойн, чохь тесира, селхана дуьхьал цхьа алайша. Цхьа олу цо шен уллехь йолчуьнга: «Не надо слушать никого». Тут, типа, зависимый хила езаш яц. Хьажа, кхетам бу, полный тӀекӀалбаьлла болуш бу, кхетам бу. Феминизм ю законный ярш. Зависимый хила езаш яц стагах боху. А Аллах Дала вай дин ву зависимый хила езаш. الرجال قوامون على النساء бах вайга. Зуда зависимый ца хилча, боьрша стаг амале йоьдуш ю. То есть уже зависимый хила езаш яц иза, зависимый хила езаш ма ю иза. Да, цхьа шеко яц. Цундела блог вести я еза, машен гӀахка еза, гӀуллакх дан ларош хӀара бац. Да. Хьан тӀе зударши мел йолу, чохь мел йолу техника тӀе пӀелг таӀийча йолуш, иза а даже, оцу тӀе пӀелг таӀо керахь долуш бац. Бац. Кхин вулух ца. СубхьаналлахӀ. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьадис дац: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», бохуш дерг. Шо хӀора Ӏу ву, Шу хӀора а шен Ӏуьналлехь долчунах жоьпехь ву аьлча. والزوجة راعية في بيت بعلها, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀусамнана шен цӀийнден хӀусамехь жоьпаллехь ю иза аьлла. Ӏу ю и цунна, цо лардан дезаш, и шен хӀусам ларъян езаш цунна. Ай, чохь йолу домашний очаг олу-кх цунах, масала. И цо ларъян езаш, оцу тӀехь Ӏуьналла дан дезаш ю иза. ТӀаккха, валлахӀи, тахана цхьа шеко яц, хӀинца хӀара хӀуманаш даржале, кхул хьалха, масалан, вайна юкъахь цхьаболу нахана хеташ хилла хӀуманаш дуй, масалан, и зуда я несарий, масалан, халонехь буй, уьш дуккха къахьоьгуш хуьлу бохуш долу хӀума, уьш цхьа а цунах хӀума галдаьлла-м дац церан къахьегира аьлла. Муххале а дуьхьана сийлахь болуш бисна-кх уьш дуьхьана. Амма хуур ду-кх хӀинца, иштта хӀара хӀума даржахь тӀаккха хӀун сийлалла хир ю. Иза хьалха дуй, хӀинца хӀоранна хи-, хьалха долуш долу хьал а ма дац тахана, керташкахь, квартирашкахь, тем более дац. Керташкахь хьалха муха хилар? Дешичой, ца дешичой, ден йижарий, то есть оцу кертахь минимум дийнахь оцу кертахь яа муьлш 10-15 стаг хуьлуш вара. Цхьа шеко яц. ХӀинца лично тхан деваша веллачу хенахь, тхан дас, тхан ши чу хьа а балийна, тхан кертахь уьш бархӀ бер дара. Юха тхан бухахь берш цхьа 12-13 адам, в общем, тхан нанас дуьйцу, со-м цу хенахь жима ву. Кхозза, диъазза бод хьакхочу яа хӀума шен езаш хилар дийнахь. То есть тахана хӀинца иза цхьа-шозза максимум хӀинца. Иза оцу чохь йолу марнанна, марданна шен хилахь иза. И оцу шен майрачунна я далахь оцу берана, кхаа-диъ адаман, пхеа адаман еш яа хӀума ю иза, цо йича. И ца яллуш, кӀел бисина, марнена хӀун дан деза, я мардана хӀун дан деза, я хӀара хила деза. Марнанца Ӏеллаг дан дезаш ю со, яций бохуш. Ай, ша болу бала хӀунда бу хаьий хьуна? Ша болу бала бац хӀинца и блогерство, и зударий иштта оцу хьоле бовлар, я молодёжь тахана галйолуш хилар дуй. Хьажалахь, хӀинца вайна ша долу дан хӀума дан аьтто бу вай. Масалан, деш маьждигаш ду боху, хьуьжарш ю боху, дин леладан аьтто белла, ша дерг делла вайна бохуш дуьйцуш ма дуй. Делахь, делла иза-м. Цхьа мелла шаьш керстанах шаьш реза болуш болу дин леладан хьуна аьтто белла. Но оцунна бухахьа кхин йоккхох ямартло ю цара дуьйна лелош йолу. Кхин йоккхох йолу мекарлонаш ю оцу керстанах лелош. Именно хӀара ю и, хӀара мекарло ю и. То есть дин леладойту бохуш цӀе ю, делахь оцу буххулани шайн общество и галйоккхуш ю-кх дуьйна дуй. И шайн хаза нехан санна и разлагать еш ю-кх и общество. Цунах цхьа цӀе бен кхин хӀума юьсур йоцчу кепара. Ну, иза вай ойла йича хӀинца, масалан, вай ша и зударий, иза къоман сий ма дай иза. Зударий къоман сий ду, вай зударшна луьйш бац вай. Вай наной бу уьш, вай йижарий бу уьш, вай бераш ду уьш. ТӀаккха вай хӀусамнаной бу уьш. ТӀаккха уьш вай сий ду. Вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вай муххале ма-хуьллу вай къоманна, вай къам, масалан, кхечаьрга хьаьжча, мелла а гӀоле хьал ду вай къомехь, масалан, бах вай. То есть и ша сий дуй, и хӀуъа а дина, иза тахана ас пример ялош ерг. Самый, цхьа мо живой пример ер ду-кх вай. Иза тӀаьхьара со Сауди дӀавахана 10 шо хьалха. ДӀавахана со Сауди, масалан. 10 шо хьалха Мединатехьа никаб йоцуш, то есть юьхь гуш йолуш йолу зудага, ну, чӀогӀа редкость яра-кх иза Мединатехь. Торговый центр чу хьо вахча а даже, масалан, торговый центр обычно цхьа, самый цхьа развратный меттиг хуьлуш ю-кх дукхачу хьолахь, да? Торговый центр чохь ша мел дерг Ӏаьржа дуне дара-кх, масалан, дуй? Ӏаьржа духарш дуьхьал леза зударий бара. ТӀаккха оцу нахана тӀе неӀ муха карийна хьайиллина цара? И догӀа мичахь карадина цара? Зударшка гол карадина цара? И тӀаьххьара последний событиш ю-кх уьш, цхьа явно изменениш йолуш. Кхаа-диъ шар чохь политика лелий цара, и зуда за руль хаийталуш. Саудия зуда за руль хууш яцара вообще. Но Ибн Баз, цхьанна дас, церан мел йолу леджнат цхьанна дас магош дацара царна иза. И мага гӀерташ, цкъа сначала иштта цхьа новость пустить йо, кхидерг до, кхидерг до, ма хуьллу и жим-жим, жим-жима магада гӀиртина, хьан магади цара иза. Хьан пурба ди. Цул тӀаьхьа марафонаш устроить йи цара зударшна. Марафон. Бег ю-кх арахь. Марафонаш устроить йи цара масайттаза. Цул тӀаьхьа юха цхьа хӀун яздинг цхьа торгов, бац, актёрш приглашать беш, концерташ йи цара. Цул тӀаьхьа клубаш йи цара. Зударшна именно цхьа женский цхьа клубаш йи цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа цкъа а мегаш хила доцуш долу зудчунна, 15-ра яьлла йолу зудчунна йистехь боьрша саг воцуша новкъа яла йиш яцара Саудехь. Араяла, пачхьалкхал араяла йиш яцара. Ткъа иза магади цара. То есть иза хӀинца араяьлла ши ма лову, яха йиш йолуш ю иза, яха йиш йолуш, яа йиш йолуш ю иза хӀинца, масалан. ТӀаккха иза, то есть это в течение 6 лет, масалан, Магомед Салманович, веанчу дуьйна дӀа ду иза, как бы. И 6-7 лет оццул измененеш хуьлу зудчун тӀехь. Тахана просто цхьа Мединате дӀавахча, торговый центр чу гӀойла хьо, арахь гӀойла хьо. Просто къаьхьа ду цигахь тахана лаьтташ дерг. То есть инзаре хьал хийцаделла, зударий хьал хийцаделла. Зударий, во-первых, тахана за руль бу почти меллиг. То есть и хӀинца хьаьгна хилла болу зударий буй, масалан, шайн паргӀато мичадаттина хилла болу, дин доцуш болу зударий, тахана за руль бу, тахана хечеш йон лелаш бу, тахана пачхьалкхел ара буьйш, туристический путешествиш еш лелаш бу. И хӀун ду иза? Тахана неӀ хьайиллина цара оцу къоманна, и къам бехь дан. То есть иза бехь ца лаш гӀайгӀанехь бара-кх уьш, масалан. Церан тавхьид дера, там, не знаю, школашкахь тавхьид дӀахьоьхуш яра, иза а саций цара тахана и так далее. То есть болх беш именно зудчун тӀе дӀа буьйлалла, болх бан буьйлалла уьш. Тахана муьлххачу къоман тӀехь лелош ду иза, то есть в какой-то мере, может, это отличается от нас, хӀунда аьлча цигахь цхьа явно гуш дарий наглядно. ТӀаккха, а тахана вайчарна вайна тӀехь ду-кх иза лелош. Тахана туристаш хьачу барк бу, кхин берш хьача нехан Ӏадаташ, кхидерг дӀа эбалитина вай царний. Цул тӀаьхьа доьдуш эрча ма долий иза. Ткъа зуда эрча елча, къам доьхна ду. Зуда бехь елча, къам цӀий галдолуш ду. Ткъа цундела иза кхераме хӀума ду, иза вай массара а сагатта дезаш. ХӀора боьрша саго шен чохь долуш долу, шен куьйга кӀелахь долуш долу Ӏуналлана сагатта дезаш хӀума ду кхойгахь. Кхул хӀинца дӀадахана бӀешерашкахь тӀаьххьара, масалан, 18-гӀа, 29-гӀа бӀешерашкахь и цӀахь, масалан, Нохчийчохь я Кавказехь долу тӀемаш дац, уьш долчу хенахь толам баккхалуш ма ца хилий царна. Цхьа период хуьлуш хилла, масалан, цара юрт яга я дӀайоккхуьйту дуьйхьна, смирить беш хилла нах. Делахь юха жима хан ма яьлла, юха хьалавуьттуш хилла. Шайн кхин дан хӀума хир доций хууша, цу хенахь хилла болу царский генералша, цара яздина кехаташ тахана долуш ма дуй, и хӀара къам галдаккхархьама вай царна уггар чӀогӀа церан акцент ден тӀехь яхьарчу хилла, зударий галбаха беза вай аьлла. И церан йоккха Ӏалашо хилла иза. А цу хенахь дуьйна хала хилла царна и зударий галбаха, тахана карахдаьлла церан иза. Масалан, тахана хьажал, керстанийн куьйга кӀелахь йолуш йолу юххехь йолу республика ду-кх, Дагестан хьаоьцу кху, масалан. Цигахьа суна дага а догӀуш, со жима волчохь дуьйна, мел кӀезиг яра 15 шу хьалха дуьйна, зударий хаза нехан санна галбевлла лелаш, то есть хечеш лелош, там, божарий дуьйна йоций шортикаш лелош дуккха хан ю. Иза хӀунда ду? Цул хьалха, хӀинца, масала, Нохчийчохьа и полностью церан куьйга кӀел яхлий, и мелла цхьа периодаш лаьттана, а цу хенахь хьалха дуьйна и лаьтташ долу, и нехан цара и кхетам галбаккхар, то есть и под оккупацией керстанеха дукха Ӏар бахьана долуша хьалхе дуьйна галбевлла уьш. Да. А тахана, масалан, вай шадерг ду боху, дика ду тахана, масалан, цхьа ду аьлла куц ду иза, вай керстанаха ма шайн план тухучу хенахьа, цхьа шо, ши шо даьлча дуьйна, хӀара къам галдоккхур ду аьлла тухуш ма яц цара. 20 шо даьлча, вай, ца хаьа суна, 50 шо даьлча, 50 шо даьлча, иштта шайн план тухий, къам галдаккха къахьоьгу цара оцу тӀехь. Чохь, кажется, тӀаккха YouTube чу дӀадовлий вай? ХӀа, ца жим деша ас. YouTube чу дӀадеша. Ассаламу алейкум. Родители мне часто говорят прочитать Коран за кого-то, что награда дойдёт этому мёртвому. Но я так понимаю, награда и так не у меня, боху цо. В таком случае я могу только сделать дуа, чтобы моя награда ушла моему родственнику. Каково положение насчёт чтения Корана и Корана за кого-то? Баракаллаху фикум, ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ша Къуръан деша а дешна, Къуръан деша а дешна, цунах дешначул тӀаьхьа дуьӀа дар хьайн велла волу саг дага а вайча, дуьӀа дарха иза галдаьлла цигахь хӀума а дац, цунна гечдар доьхуш, масалан, айхьа дина долу Ӏибадат царний, тавассул йо-кх ахь, масалан, Ӏибадат царний герга йоьду-кх хьо Аллахьна, я Аллахь, кхунах, масалан, бахьана дай, яра къобал дай аьлла, сан, масалан, дена гечдехьа, къинхетам бехьа цунах, масалан, Ӏазапехь валахь, дай дехьа цунна, ялсаманехь валахь, са ваккхахьа аьлла. Масалан, иштта дуьӀа дара Анас ибн Маликигара деана, цо, масалан, шен доьзал мел йолу хьала а гулой ша Къуръан дешна ваьллачул тӀаьхьа дуьӀа дора аьлла. ТӀаккха иза Къуръан, то есть Къуръанан хатм йинчул тӀаьхьа аьлла деана ду-кх цигахь. Амма хӀинца хьайн керахь болуш болу, хьайн баьккхина болу мел буй, иза кхечунна дӀабалар вай керахь долуш хӀуманаш дац уьш. Уьш вайна уггар хьалха мел баьлла а ца хаьа вайна и мел, баьллий а ца хаьа вайна и мел, тӀаккха муххале иза хьан дӀабала хьан керахь а бац иза. Делан белхаш ду уьш. ТӀаккха и мел а, хьуна баьлла бу мел а, хьуна хуьлуш бу. ТӀаккха ахьа, масалан, хьайн дена, хьайн ден дена дуьӀа дича Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, «Валадун салихьун ядӀу лаху» аьлла-кх, цунна хилла йолу тӀаьхьено цунна дуьӀа дахь, цунна пайда хир бу аьлла. Тептар дӀакъовлуш ду и кхо хӀума доцург аьлла. И кхаа хӀуманаха и хӀума ду, беро шен дена, шен ден дена, шен, масалан, нанна дуьӀа дар дуй, ДуьӀа дар, царна гечдар дехар, иза царна пайда хир болуш хӀума ду иза, билггал, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду. Цундела ахьа Къуръан дешначул тӀаьхьа и дага а лаьцна, масалан, дуьӀа дичхьана, кхин хьуна тӀехь цхьа хӀума дац, валлаху аӀлам. Могут ли джинны писать СМС-ки человеку? Бах цо. Могут ли джинны писать СМС-ки человеку? Фатхьига хатта деза, Фатхьи. И суна хеза, Аьлла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Шайтан молла, шайтан молла. Аса дар хаттар. Сов хьоьга хаттар деш. Суна хуур дац, хьо суна хаттар дан. Дела, гинам дац, вайна хууш гинам дац, хьайн гина ба, Абу Къудам? Хьоьгам ца яйна? Хеза. Цамгаш болчара шайга язйина бохуш. Мо, царна мичара хаьа иза язйина ца язйина? Ша язйина яц бохуш, шен кхетам чохь ша язйина ца уьш, цхьа язъеш, удалить деш, короче, хӀума шен муха ду ас хьоьга СМС-каш кхехьуьйту ас. Ахьа соьга хӀун ду, ахьа соьга язйина, дӀа ваха, хӀун ду иза, ас ца язйина хьоьга бохуш, да? Дани, иза жинни боху бац. Иза дӀаиккха. Ӏедал хила мега иза. Ассаламу алейкум, вежарий. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Фатхьи, хаттар ло. Абу Халид, динах кхардар дац, ас хьуна барам мича тӀера дӀа мича кхаччалц бу аьлла, иза билгалдаккха, ас хьуна тахана группа чу яийтина иза яцара, ролик яри. Ӏуьйра ламазан хьалагӀатта бохуш. Кхардар ма дацара, цхьа чу а веана комнат чу бая. Ага. Короче, хӀара цхьа ролик юха соьга яийтина яра иза, сайн ца хууш дера шух. ГӀенах, то есть, цхьа накъост ву гуш, шен кхо зуда ю аьлла. ГӀенах гуш ву иза, и вас уже четыре боху. Четыре, а где четыре бохуш, ойла еш, охьа тӀехӀоьттина лаьцна цхьаъ ву тӀаккха, 4 утра уже просыпайся на фаджр бохуш. Ага. И динах кхардар дуй бохуш, хаьттинера, и динах кхардаран барам бац, и маца муха хуьлуш бу, билгалдаьккхича, баракаллаху фик. Делахь цхьа билггал барам бу аьлла гӀоттина цхьа хӀума дац цигахь, иза кхардар ла а лууш, ша дуьйцург хӀун ду хууш, тӀаккха кхарда нийят долуш, кхардинарг, я кхарда нийят доцуш, кхардар иза цигахь хилла, кхардар бу-кх цигахь гӀоттина бу барам. ТӀаккха иза, масалан, цо кхарда ша непосредственно, кхарда иза гӀерташ валахь, вацахь, нахана девзаш долу хӀуманца иза кхардар хуьлахь. ТӀаккха цхьадолу хӀинца и роликаш, цхьа хӀуманаш хуьлу, масалан, цхьа прямой цхьа, делахь хӀинца, дуй техьа я дац техьа, кхардар ду техьа я дац техьа, цхьа иштта цхьа сомнениш йолуш хӀуманаш хилам хуьлу дуккха а, но цхьа билггал ца хуьлу-кх и хӀуманаш, масалан. Цхьа шеко яц, билггал хила дезаш ду и кхардар. То есть нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца хила деза иза, иза меттанаш а тайп-тайпана ма дай. Ткъа цхьадолчу маттахь, масалан, нохчийн маттахь цхьа литературный дешица аьлча, иза кхардар хир дац, но нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца хилча кхардар хир ду иза, масалан. Ткъа иштта, иза нахе, дукхачу хьолахь нахе, нах кхетаре, нахе юхадоьрзуш хӀума ду иза. Вуьшта цхьа конкретно цунна, ер цунна барам бу, ер хилча кхардар хуьлу иза, ер ца хилча ца хуьлу аьлла, цхьа билггал вахьдиллина суна хууш хӀума дац, хӀума девзаш. Но иза цхьа индивидуальный вопрос ду-кх иза. То есть каждый вопрос рассматривать дан дезаш, иза нахана юкъахь лелаш долу хӀуманца, царна кхеташ долу хӀуманца кхардар хуьлу я ца хуьлу аьлла хьажа хӀума дан дезаш ду-кх цигахь, Аллаху аӀлам. ХӀинца, масалан, любой цхьа исламский атрибутика яц, то, что указывает на ислам, духар хилийла иза, я пес хилийла иза, я из силахь хилийла иза. Масане ду уьш. Эцу хӀуманца еш йолу забарш юй, аса цунах цхьа туьйра а даьккхина, масалан, цхьа иштта дийцар, цхьа цунах белар. Ну, белар дуьхьа ду-кх иза, дуй, цхьа прикол тухуш йолу хӀума яц, любой белар дуьхьа аьлла юкъадаьккхина хӀума дуй иза. Валлахь, ша хӀинца сивак ег муьлхха динах хьакхалаш долу хӀуманах кхардар дуй, не велар, а кхардар дуй, масалан. И кхардар динах вохош дерг ду. Велар, масалан, велар, масалан, ша хӀинца маж хьалоцу вайшимма. Мажа, масалан, цхьанне юккъехь цхьа кхо-биъ чо бен босу яц-кх иза, масалан, да? ТӀаккха хӀинца ша и мажах велаш вац иза, масалан, динехь еана йолу. Но и цунна ша оцу саги кхоллар дуй, оцу саги кхоллар. Ша цун именно цун внешний вид эр ду-кх вай. Цун внешний видах, масалан, приход тухуш ву-кх иза, да, там, не знаю, там, месшах цхьа олийла цо, кхо мас буй, биъ мас буй, там, и так далее. И динах цхьа а абсолютно, как бы, вийлаш вац иза, именно оцу саги внешностях вийлаш ву. Цунах, например, динах кхардар хир ду ца олу, масалан, Ӏеламнаха. Разделять до-кх цара иза, дуй. И цундела цигахьа башхало ю иза. Просто иза вийлара, ну, цхьа шеко яц, кхераме ду иза. Иза цӀарца ловзар ду иза, масалан, там, сивакках, кхечунах, масалан, цхьа вийла просто цхьа издевательский прикол хуьлу-кх, масалан, издевательский прикол елахь, иза куфр хир ду, керстанал хир ду иза. Цундела и муха дийцича цхьа, каждый раз, и цхьа хӀора хӀума дац, цхьа индивидуально рассматривать дан дезаш, цхьа шайхе хатта дезаш, муха хета, муха го, цхьа иштта хуьлу-кх, дукха чӀогӀа вопрос ду и ша цхьа. Валлаху аӀлам. ГӀора дерг тӀаккха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «دع ما يريبك إلى ما لا يريبك», аьлча, тӀе а тевжина, шайн шеконехь долу хӀума Ӏадбитар хир ду-кх, дуй? Ду де, цхьа шеко яц. Цу агӀонгахьара. Цхьа шеко яц, иза-м иштта-уьшта ма дай. ТӀаккха «وبينهما أمور مشتبهات» аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьанал дерг билгал ду, хьарам дерг билгал ду. И цхьадолу хӀуманаш хьанал ду я хьарам ду ца къаьсташ хӀуманаш ду. Цу юкъахь, масалан, ца кхечу хӀуманаш ду, уьш Ӏаддитинарг «فقد استبرأ لدينه» аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Шен дин цӀандина цо аьлла. Я шен динна, муха оцунах ала, шен маьрша дитина цо шен дин аьлла дуй. Ткъа цундела и муха дийцича иштта долу хӀума цхьа кхераме долуш долу, я цхьа керстанал ду техь, я дац техь аьлла вопрос ма ду и кхоллаш дерг цигахь муха дийцича. Динах вухош хӀума ду техь, я дац техь аьлла долу вопрос бусалба саг муха дийцича кхера везаш ву. Тахана цхьа тидам ца лоцуш, цхьа дукха чӀогӀа яьржина ю-кх и тахана, и видеош, и цхьа белаш, и цхьа массо а тахана цхьа велар дезаш ма вай, масалан, особенно цхьа короткий роликаш тӀехь, и интернет чохь яьржина бусалбачу нахана юкъахь. Ткъа цундела и атрибутиках, бусалба динан атрибутиках цхьа велаш, цхьа хӀума хилахь, цунах чӀогӀа ларвала веза бусалба сага, цунна бан тоха еза, там, не знаю, заблокировать яйта еза, шен аьтто балехь дӀаяккхийта еза, билгал дан а деза шен аьтто балехь, валлаху аӀлам. Аллах реза хуьлда, хайр, баракаллаху фик. Чохь хаттар дала. Хаттар дай. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Алхьамдулиллах. Хаза ву. ХӀун ду цигахь? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Давай. Абу Гъази, шу иштта цхьаьна декъе цхьаьна хӀума что, шу мича меттехь, Египетехь, Мисрехь деш ма ду шу, дуй? Ду. Мисрехь дешна, со Мисрехь дешна ву, Саудехь дешна ву, набахти чохь дешна ву. ХӀинца шарахь дешна Египте? Со Египте 2009 году дӀавахана со. 2009 году. 2014 году Сауди дӀавахана. Юха 2018 юха Египте хьавеана со. Юха набахти чохь ши шо ахча деккхина. Алла реза хуьлда, баракаллаху фик. Египте волча, юха, Ӏелам нах бу кхайца шорта. ХӀаъ. А? Бу дера Ӏелам нах бу. И Ӏелам нах цхьацца болчара чӀогӀа харц бо. Муржийчу бай, хӀинца хьала ва, хӀинца хӀун бахьана долуш веана хир ву аьлла, хьуна хьайна дага а деана хир ду. Мила ву? Мила ву? Бу хьуна. И со бай, со. Ага. Со Ӏадланиг ладугӀуш ву. Ага. Ӏадлан бохучун тӀехь ваьзна ву-кх со, но аша дуьйцучуьнга а со ладугӀуш ву сих-сиха. Аша бохучуьнга а ладугӀу ас тӀаккха. Цхьа шу агӀо яц, цхьа а дуьхьал хӀума дац. Аша боху хӀума, Ӏадланца боху хӀума, массо а хӀума цхьатерра хуьлу шу дегги, да, кхин хаттарш дегги цхьатерра хуьлу шу. И цхьа вопрос, да, и цхьа вопрос бахьана долуш, чӀогӀа йоккха и питане хуьлу-кх и дегги, и цхьа вопрос бахьана долуш. такфирах лаьцна хӀума иза. Эцу тӀехь дукха дерриге разногласиш хӀума хир. Ӏадлан Мисрехь деш ву, шу Мисрехь, бахи маца шо хуьлу, ялх шо хуьлу, пхи шо, пхи шарахь Мисрехь деш ву. Ӏадланца хӀун боху, нагахь санна Мисрехь деш волуш шена цхьа Ӏелам стаг валаве боху, цӀе йоккхуш. Бехказло яц олуш стаг караве олу. ТӀаккха Мисрехь хьо, например, деш хила везаш ву, хьо Мисрехь Ӏелам наха тӀевахана хила везаш ву, Ӏелам наха гина хила везаш ву хьо. ТӀаккха хьуна гиний тӀаккха и бехказло ца луш Ӏелам нах эцу Мисрехь? Ваьлла? Ваьлла. Баракаллаху фик. Мисрехь дукха болу Ӏелам наха Ӏузр, бехказло луш бу, иза массарна хууш а ду. ТӀаккха аса Мисрехь деша дешна, Ӏелам нахана тӀе а лелла. ТӀаккха СаӀудияхь дешна, СаӀудияхь Ӏеламнахана тӀе а лелла. СаӀудияхь дукха болу Ӏелам наха, можно сказать, мел берш а бехказло луш бац. Ша и вопрос, ша муххале цхьа бехказлонах гӀуьртина иза далехьарий, цу тӀехь цхьа мо оцунна Ӏеламнахана юкъахь дегабе хир дацара кхузахь. Кхетий хьо? Бехказлонах гӀуьртина иза далехь. Бехказло ю аьлларш бу, и бехказло яц аьлларш бу. Кхетий хьо? ТӀаккха иза, масалан, Мисрехь бу, кхечанахь бу, муссанахь бу уьш. Кхетий хьо? То есть тахана мел волу Мисрехь волуш волу Ӏелам сага бехказло луш ву аьлча а нийса дац иза, иштта СаӀудияхь а ду иза. То есть СаӀудияхь, наоборот, противовес ю. ТӀаккха уьш Ӏелам нах буй аьлча, Ӏелам нах буй аьлча, Ӏелам нах бу. ТӀаккха иза, масалан, ша бехказлонаха цхьа вай инкарло яц вай. ХӀинца бехказло там, хӀинца ширк дина волу мушриканна дӀакхачо дезий, ца дезий, масалан, аьлла, бехказлона тӀехь и хилпало хилча, цу тӀехь, муха оцунах ала, и трагеди хир яцара иза, кхетий хьо? ТӀаккха цу тӀера дехьа долу иза, кхетий хьо? Цу тӀера дехьа а долий, хӀун оцунах ала, и мушрик 100 шарахь а, 1000 шарахь а цо шен ширк деш лелахь а. ТӀаккха муьлхха тайпа ширк, масалан, Ӏедал беллой хуьлийла уьш, масалан, керист арми юкъе вахар хуьлийла иза. Башхалла яц, муьлхха а цу юкъе, цу тӀера, цхьа мо, цу тӀера хьадогӀуш дуккха хӀуманаш ду, кхетий хьо? ТӀаккха и, масалан, и ша непосредственно иза ю я яц аьлла, къовсам хилча, дӀадоьрзуш хилча-м галдаьлла хӀумма дацара цигахь. Иза цу тӀехь сецаш дац иза. ТӀаккха, масалан, цхьа хӀинца ирджа хӀун ю хаьа хьуна, масалан, ирджа билгал йолу хьуна цигахьа, ша на словах хьан ирджа ца хуьлу, амма на делах хьо дехьа ваьлча, хьан, масалан, бехказло ю хьан, хорошо, дӀакхачо деза боху ахь мушрикан, масалан. ДӀакхача даллай такфир дан мегар дац олу ахь цунна. Хорошо, дӀакхача цунна. Ахь цунна дӀа ца кхачадо ахь цунна, кхетий хьо? Ахь дӀа ца кхачош, иза хьайн бусулба ваша вуьту ахьа, ткъа тхо Делан мостагӀий хуьлу хьуна, кхетий хьо? Делан мостагӀий хуьлу, мел долу динан дуьхьал бевлларш хуьлу, тхо бен буьйцуш ахь хӀумма а ца хуьлу, тӀаккха тхуна бен хьан дуьхьал мостагӀалла ца хуьлу. ТӀаккха Делан мостагӀий болуш болла, хьан вежарий, хьан йижарий, мел берш хьийзош болла, керист арми юкъе бахана, керист арминна тӀе а гӀиттина, тӀом беш болу нах а хьан вежарий хуьлу, тӀаккха, соответственно, ахь уьш муртадаш бу аьлча, хьох уже мостагӀа хуьлу хьох, то есть хьо уже такфирист хуьлу, дӀаволу хьо. Ткъа иштта цу тӀера дӀадоьдуш ду иза, кхетий хьо, ткъа просто тахана адаманна цо ширк динера, куфр динера аьлла, цунна дӀакхачо деза алари, я дӀакхачо ца деза алари, цу тӀехь дӀадоьрзуш далехь ма проблема яцара иза. Иза ду цигахь. Цундела вытекающий проблемаш дуккха ю цигахь, кхетий хьо? Вытекающий проблемаш дуккха ю, и вытекающий проблемаш тӀехь вай мел юг дӀа а тасавелла, бац уьш сан бусулба вежарий бу, тӀаккха царна дуьхьал арабевлла хилла бу, муджахидаш а, хаваридж, такфиристаш бу, ткъа вай цӀахь дина долу гӀазот а, тӀом болчу хенахь дина долу гӀазот а лар тӀехь дац, шен бусулба вежарий байина цара. Иштта кӀелара хьан вытекать деш дуккха хӀуманаш ду цигахь, кхетий хьо? Ткъа и цу тӀехь ду и дукхах долу хӀуманаш, къамелаш, дӀадийцарш, хьадийцарш, тӀаккха, соответственно, сан мостагӀа волуш волу саг хьан бусулба ваша ву, кхетий хьо? ТӀаккха, соответственно, хьан бусулба ваша волчу хьо цунна могӀарехь хила ма везий хьо? Кхетий хьо, тӀаккха, соответственно, ахь со вуьйцу, масалан, ахь кхин ма дуьйцуш дац тахана, масалан. Например, ас Ӏадлан мел вийцина, например, хьаьжча, например, там, сай даӀват юкъахь. Ас суфиш бийцина, мушрикш бийцина, Делан мостагӀий бийцина, кадыровцаш бийцина, ва дунен тӀе мел яга буьйхалла йийцина. Цо мел дийцина хьажа иза, масалан. Цо иза мел дийцина хьажахьа, хӀинца и Делан мостагӀий цо мел бийцина, и мушрикаш цо мел бийцина, и ширк чу а дахана леш долу къам цара мел дийцина. Иза хьаьжчхьана хьайн барам гӀоттур бу-кх ас хьоьга, масала, ладогӀий, ма догӀий ца боху, в общем, боху ас, хьайн терза хир ду хьуна. Валлаху аӀлам. Азам, собар деш, кху чохь цхьа юкъе ца кхийсалаш, вежарий. Къамел деш хилча къамел дайта, юкъе ца кхийсалаш, ховшах лерам беш аша къамел дича дика хир дара, тӀаккха пурба а доккхуш аша къамел дича дика хир дара. Кху чохь, масалан, мутаӀелимаш бу, кху чохь мутаӀелимаш боцурш бу, кху чохь баккхий нах бу. Аша хаза къамел дича дика хир дара муха дийча. Валла, кхечунца цхьа хӀума дац аса, со вистхуьлуш цхьа юкъа ца лелаш, а тӀе бер дара аьлла хета. Алита, Абу Къудамик, алита. Абу Къудамик, алита. Абу Къудамик, алита, маш. Вац бохуш долу дуй. И ду вай галдаьлла. Цхьа Ӏелам стаг, да? Если цхьаъ туахьа, масалан, со 2013 года Александрия тхо лелаш долу шайх, Исмаил Мурси боху шайх, цигахь вевзаш вара-кх иза. Цига муха, хӀинца нахана, то есть, хӀинца, если цхьа стагга Мисрехь стаг Ӏузр ца луш вара аьлла, цхьа стагга суна вовза а вевзаш, тхо чӀогӀа дукха а дезаш, цхьа вай къомах болу нах бац, цхьа вай царна чӀогӀа цхьа дика отношенеш йолуш вара. Иза и Ӏузр ца хилар цу хенахь, даже маьждиг чохь жайнаш а йохуш, даже цу хенахь Мурси паччахь волу хенахь, цунна даже такфир деш, то есть такфирист вацара иза, ну, Ӏузра луш вацара иза. Да. Цхьаъ и ву, шолгӀа Ӏабдулла ГӀулайфи ву, инзаре жайнаш язйина, Ӏузра ца хилар. 300 жайна язйина. То есть вайна бевзаш берш алара, ца бевзаш мел дукха бу уьш. Ӏабдулла ГӀулайфи YouTube чохь вац. YouTube чохь, иза, Маршо, иза ша мо ду ханин цхьа. ХӀинца хьо санна болу, хьоьга ладугӀуш болу вежарий буй, царна гергахьа цхьа звучать чӀогӀа до цо, кхетий хьо? Цхьаъ Ӏелим саг валаве. Масалан, и Ӏелим нах болуш бу уьш, кхетий хьо? Цхьаъ Ӏелим саг валаве аьлча, шуна муха моьтту, бац моьтту шуна уьш. Бан ма бу уьш. Цигахь бу, просто вай муха ду, хӀинца хьайн Ӏакъидат тӀечӀагӀъя, хьайн Ӏакъидат тӀечӀагӀъя, хьуна цхьа громкий заявленеш деза. А ас и громкий заявленеш деш ца хилча, нахана цхьа моьтту, масалан. ХӀинца ас специально хӀинца и кега ца динера, шорта бу и Ӏелим нах, кхетий хьо? ХӀинца Ӏабдулла ГӀулайфи, масалан, хӀинца оха цуьнан царна доьшуш бу аьлла, тхо цуьнан царна доьшуш бу аьлла, я, масалан, иза цхьа дуккха а белхаш дина ву аьлла, хьалха болуш болу Ӏелимаш наха царна дешна ву аьлла, иза массарна а хууш ду и хӀума, масалан, да? А нет, иза муха оцу наха, валийнарг цхьаъ валаве аьлча, валийна, валийча, хьуна хӀун до? Иза вообще, короче, YouTube чохь цуьнан цхьа а видео яц, иза мичара ваьлла а ца хаьа, мичара воьржа а ца хаьа, 300 жайна цо муха язйина а ца хаьа, цуьнан биографи еша дог ца догӀу вай, и так далее. То есть, иштта дӀадоьду иза, кхетий хьо? Цундела ахь цхьаъ валийча, шиъ валийча, ас 10 а валор ву хьуна уьш, ас дешнарш хьуна лаьа, ас списке и дӀабазор бу хьуна, дӀабайтур бу хьуна. Амма и цу тӀехь яц вай проблема, кхетий хьо, ахи? Тахана, масалан, ас олу-кх цуьнга, Дела, хьо Египтехь дешна, со Египтехь, Саудехь дешна ву кхин тӀехула тӀе. Саудера, масалан, цхьаъ Ӏелим саг валаве аьлча, ну, иза лардехь дац и хӀума, кхетий хьо? Бан ма бу уьш Саудехь, цхьаъ, шиъ, 10 а ву уьш, дукха бац-кх уьш, масалан, дуй. А Египтехь наоборот бу. То есть наоборот вукху агӀор, мо терза ду цигахь, дуй. Цигахь цхьаъ, 10 а ву, но дукхах берш вайн ма хаара, Ӏилма бехказло луш бу. ТӀаккха вопрос вай цу тӀехь дац, ас хьоьга юха а тӀаккха элира, проблема не в этом. Проблема в вытекающем, кхетий хьо? Вытекающем, когда у тебя узр никогда не заканчивается, у тебя главным врагом Аллаха становится тот человек, который говорит правду, говорит, доводит до людей оцу къоман иттех шарш чохьа, и къоманна ма дейша, и Делаца накъост ма лацайша, ма кхайкхайша устазиг, Делаца накъост вар ду иза, куфр ду иза, ширк ду иза бохуш болу наха, бехаш болу наха, ахь хьайна цунах хьайн коьрта мостагӀий а бина, хьо уьш боцург хьан дахар хила а ца хилча, тӀаккха, соответственно, хьо хӀинца цо ма-алларе, новкъахь ву хьо, Ӏузар хӀинца дӀакхочур яц иза, иштта вехча, кхетий хьо, цкъа а дӀакхочур яц иза. ТӀаккха юха кхин хӀун хуьлу, цхьа условиш гӀиттайо, вай къоман юкъахь ван а вац Ӏузар дӀахӀоттий саг. ХӀун яра иза? Хьуджат дӀахӀоттий цхьа саг ван а вац вай къоман юкъахь. ТӀаккха, соответственно, хӀун хуьлу? ТӀаккха цкъа а дӀакхочуш ца хуьлу, иштта вытекающий хӀуманаш ду цигахь, кхетий хьо, ахи? Иштта просто цхьа однозначно так, и цхьа вопрос ду аш къуьйсуш, кхидӀа дерг мел дерг цхьатера хуьлу шу, Ӏузр юй, яций аьлла. И просто и Ӏузр юй, яций аьлла, как бы вопрос тхан дац и леттина, кхетий хьо? Ӏузр юй, яций аьлла, вопрос леттина дац. ТӀаккха цундела дуккха хӀуманаш ду цигахь иза доцург. Тхо шайх Мустафа Ӏадави волчу доьшуш долчу хенахьа, семьяшаха, семейначарах тхо цигахьа 13 вара, вуьшта кхин зударий балийна воцуш кхо-виъ кӀант вара. Хьажал, тхо цигахь дуьйцуш долчу хенахь, шейх Мустафа Ӏадави тахана и Ӏузар луш ву аьлла, вевзаш ма ву иза, кхетий? Но шейх Мустафа Ӏадави, цунна юххера мутаӀелимаш буй, тахана мутаӀелимаш аьлча, студенташ бу аьлла хета, но уьш тахана шейхаш бу уьш. Например, оха урок хьаюьйцуш хилла шейх Хьасан Абдурахим бохуш, Абу Мухьаммад Хьасан Абдурахим бохуш вара, тафсир Ӏилмангахьа дика тахассус йолуш ву иза. Цо, масалана, Ӏузар луш вацара иза. Шайхи уггар юххера цунна мутаӀелим вара. Оха хаьттинчу хенахь, шайхига и вопрос дийциний аша? То есть шун юкъахь къамел хилий аша? Валлахь, шаьш и къамел шайн даш хилла дац боху цо шайхига. Но ас шайхина тӀе а вахана, ас айса хаьттина, шайх Мустафа Ӏадавига тӀе а вахана, ас боху, хӀокху, масалан, тхо долчу хенахь стаг ву боху ас, масалан, имам ву, يستغيث بالأموات боху ас, кхетий, иза белла болу нахигара орца доьхуш ву иза. Оцу стагана тӀаьхьа а хӀоьттина, ламаз дан мега аьлча хенахь, шайхас боху соьга. Иза тӀаккха, وهو يعتقد أنه يقدر أن يغيثك, яъни хьуна гӀо дан ницкъ кхочуш ву аьлла, тешаш ву иза боху цо. Ву боху ас деана. لا تصل وراءه боху цо. لا تصل خلفه. Цунна тӀаьхьа ламаз ма де боху цо. Конкретно вопрос делча кхетий? А цо цунна оправдание яц, и хӀума ца элира цо соьга, кхетий? Иштта хуьлу вопрос. А тхо цигахь доьшуш оха почти кхо шо даьккхина, цигахь доьшучу хенахь ши шо сов хан яьккхина. ХӀинца хӀокху буьйцуш болу нах, цара хӀинца суна бийца ца лаьара бакъдерг, но хӀинца хӀокху хӀара къамел хӀунда ду хаьий, кхин ахь аьллачунна тӀетоьхча. И хьагӀ юй, хьалха дуьйна йисина хьагӀ ю аьлла хета суна, вай агӀо. Вай цу хенахь дуьйна такфиристаш хетача, и хьагӀ лаьцна, оцу хьагӀ тӀехь лаьтташ бу адам. Оцу тӀехь хила дезаш ма дац, нагахь санна юкъахь цхьа къовсам балахь, Ӏилман вопрос, Ӏилмангахь хила дезаш ду и къовсам. ТӀаккха и хьагӀ хилар суна хӀунда хаьа, нахана юкъахь цара дина долу къамелаш девза суна, уьш шайх Мустафа Ӏадави уроки лелаш баций бохуш. ХӀун хан, хӀун хан дуьйна, цкъа цуьнан уроки баьхкина боцуш болу, шайх Мустафа Ӏадави масса урок хилар, хӀинца дӀадийца йиш ю-кх сан дуьйна, кӀирнахь ши урок, масалан, тафсирангахь цхьа урок яра, Бухари цхьа урок яра, шайн дуруш хосса яра цуьнан, масалан, мусталахь хьадис Ӏилмангахь, тахриджангахь дуй. Иштта и хӀуманаш ларца, и хӀуманаш дуй, и эладиташ дац дуьйцуш долу. Иза дукха гина дуьйна, тӀаккха и нах уже цара уьш тергал бан дог ца доху бакъдерг деза. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Беркате эфир хилла шу, шу пурбанца цхьа жоп, цхьа хаттар дина аравер вара со. Хаттар де. Хаттар де. Европехь хьалуш долу, хьабаьхкина бу беженцаша луш долу социал дуй. Цу тӀера закат дала дезий? И хаттар дара. Закат охӀлун хьо юкъе вахана валехь ма деза, ахи. Закат охӀлунах, масалан, хьан гӀовшах кхетий, хьан 5000 евро гӀовшах кхетий, хьан, масалан, цхьа Ӏадал ду ахчан, цо шо доккхий гӀовшах кхаьччул тӀаьхьа. ТӀаккха закат тӀедужу хьуна. ТӀаккха закат тӀедужу хьуна, цо вахьдиллина, гӀовшах тухуш ву хьо, тӀегал дуьллуш ву хьо ахча, масалан, хьайн цӀено дан цӀахь, масалан. ТӀаккха 5000 евро гӀовшах кхетий, хьан гӀовшах кхаьччул тӀаьхьа кхин а цхьа шо дели хьан цунна тӀе. ТӀаккха эцу метте хьан и гӀовшах, и 5000 гӀовшах кхаьчча дуьйна дахьа, хьайн отчёт дӀайолайо ахь, как бы, тахана, например, первый Рамадан ду вай календарь царний. ТӀаккха и вукху первый Рамадане хьан и 5000 кӀезиг делла ца хуьлахьа, цу тӀера 2 процент, ах процент лур ю-кх ахь вукху шарахьа, иза мелла а хьан далехь, масалан. ДӀадолалучу хенахь 5000 тӀера дӀадолало и отчёт. И через год, масалан, 6000, 6000 хили-кх хьан иза, масалан, йиш шо даьлча вукху Рамаданехь. Оцу 6000, 6000 тӀера 2 процент, ах процент лур ю-кх ахь, валлаху аӀлам. Всё, Аллах де реза хуьлда шуна, амин. Беркате эфир хилла шуна. Баракаллаху фик. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Абу Халид, хаттар ду меги? Мегон, ахи. Аллаху диканца бихун баху. Амин, ва ияка, баракаллаху фик. Абу Халид, хьажа, машен ю Европе, машен страховка, валах вайса. Страховка на полную, страховка я мегаш ду, то есть машен ягахь, или хьуна хьан тӀетухахь, или ахь дӀатухахь машен, хьан машен тоях цара кхетий ас муха. Турист олу полный страховка я мегаш ду. Хьан харжам балехь яц, ахи. Харжам болуш, масалан, ша страховка ю, ахи. И страховка, цунна хьал муха ду, и страховка, ша ослунгахь любой страховка ю, хила мегаш, ца хила мегаш долу хӀуманна страховка мегаш дац. Я могушална а дац, я машенна а дац, я квартирна а дац, я цхьанна хӀуманна а дац. ХӀунда аьлча, хӀунда дац иза, хӀунда ца магадо шарӀано? Цигахьа неопределённость йолу ден, гӀарар ю цигахь, неопределённость ю. Неопределённость боху хӀун ду? Хила а ца хила а йиш йолуш хӀума ду. Ахь шарахь, масалан, 1000 евро дӀалуш ду хьайн страховках. Ахь авари ца яхь, и 1000 евро довш ду хьан. Ахь авари яхь, церан 10000 евро дов. Кхетий хьо? То есть вукхеран. ТӀаккха, соответственно, цигахь дисбаланс ю хуьлуш. Кхетий хьо? Дисбаланс ю цигахь хуьлуш. ТӀаккха цундела иза шарӀано магош дац. То есть цигахь цхьана агӀонна муххале а цигахь зулам хуьлуш ду. Я хьан агӀо хуьлуш ду, ахь авари ца яхь, ахь авари яхь вукхарна зулам хуьлуш ду. Цундела и страховка ша аслунгахь я мегаш яц, хьайна Ӏедало тӀейожийнарг бе. Ӏедало хьоьга машен ца оьцуьйту-кх, масалан, страховка хьан ца хилча. Вот и тӀейожийна йолу минимальный страховка олу цунах, минимальный, цхьана хӀуманна пайдана йоцуш дукхачу хьолахь. И страховка ян йиш ю хьан, иза хьайна и машен, масалан, эцийта, хьан цӀар тӀе яккхийта, кхидерг дан, иза Ӏеламнаха дарурат ду аьлла, необходимость ю аьлла магош ду. Валлаху аӀлам. Абу Хадим, маршо аьлча, шен къамел чекхдаккхийта. Минимальный иза, машен страховка иза. Я. Мегаш ду кхетам, Абу Хадим, Аллах реза хуьлда. Аллах реза, массарна. ХӀара маршо аьлла вац, къамел чекхдаккхийта цуьнца. Маршо, хьайн къамел чекхдаккха, собар де, ахи. Хьо кхин хӀума ца ала гӀерташ валахь, микрофон хьалетош го суна. И тӀаккха диӀавра Ӏеламнах бу шорта, диӀавра бег шорта Ӏеламнах бу. ТӀаккха вайн юкъахь и нохчи, вайн нохчашна юкъахь бег и питана массо а ма къовсам вай. ТӀаккха и вовшах связь йина, дела, иштта хӀара Къуръанций, суннатций ваӀдина вай, хӀара хӀума къастадай, цхьа массарна дӀакхочур дара-кх аьлла, и цхьа барт хӀунда ца бо? Делахь, барт балучун барт карабо. Тхан цхьаьнце дов дац, я цхьаьнце мостагӀалла дац. Зани волуш верг, зани валий, вай цхьа хӀума дадин, дӀахӀоьттина, аса цхьа барт бан иштта дац, хӀунда аьлча мужик вай, например, хийца, сан накъостий бу, со мужик хеташ бац. Суна Ӏаднанца хеташ дерг чӀогӀа бакъ хета. ХӀунда хета цо, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хийла эди, хьадис даладо цо. Масийтта хьадис даладо цо, цхьаъ ца даладо, масийтта хийла хьадис. Хьадисаш массара ма даладо, ахи, хьадис. Ла илаха иллаллахӀ олуш, цхьа тӀаме вахана, цхьа ша, цхьа кестаг тӀе кхаьчча. Шун санна дика дийцар дац. Иза-м суть яц, хаттар ло, ахи. А? Иза-м суть яц бара, сан ша хаттар ло хьайн, масалан, хьайн хаттара, хьайн хаттар ду сан. Аса шу вовшах дин, шу вовшах девзаш по-любому хир ду аьлла хета суна. Цхьана Египте Ӏаш хилча, Ӏийна хилла хир ду шу. Ӏаднан 2005 год вана, суна ца хаьа, маца год аьлла хилла. Аса уьш дерриге цхьана связехь хӀетахь девзаш хилла хир ду аьлла хета суна. Аса цхьа вовшах цхьа ЧӀогӀа дика девзаш хаьа тхо дина. Дукха чӀогӀа дика девзаш ма ду и галдаьлла, мел дика. Хьажа, со ваш, со дина цхьа хӀума алийта, хьайга. Вовшах цхьа связь, хӀара питана вайн юкъара дӀадаккхий аьлла, Тхо Мисрахь долчу хенахь ма вацара иза, я цунна царна болу накъостий вахьа а хиъна и къасто лаьаш и къамел. Хийлаза дуьхьа хьадуьйла, хӀинца-м цхьа жимма кхин галваьлла и накъост дуьхьа, вахьа а хиъна къасто вай вопрос такфир аьллачу хенахь, хӀара цхьа 500 лет деш ву, хьо хӀинца бен деша волавелла вац бохуш, къамелаш хила меттигаш ю-кх цигахь. Хьажа, со ваш хезий хьуна? Цхьа, хезий хьуна? Хезий хьуна иза? Маршо. Хезаш ву бала. И разногласие хилар признать деш вуй, оправдание яц аьлла вопрос. Цхьа шеко яц иштта. Ахьа хаттарна жоп а Ӏайхьа луш ду иштта моментехь, хӀунда аьлча хьо и разногласие ю аьлла, и хаттар дан ма дай, тӀаккха, примерно, и разногласие ю аьлла, и волу цунна, и дош дуй, хаьаш дош ду тхуна. Аса тӀаккха хьажа, муржиит ву аьлла, цхьа хӀума дан ма дац, шуна ца бац цхьа хӀума дац, цхьа хӀума ца. ДӀавала, муха ца бац, хьади хьашт доцург ма дийца, дӀа чу гӀо, дӀа враги Иблиса чу хьажа, хӀума бац ца бац тхуна. ХӀора ду. Дукха хӀумаш девзачохь тера дац. Со ала гӀертарг хӀун ду, вай хьуна, хезий хьуна со, хӀинца нехан кхетам муха бу, аша вовшах а кхетта, решить хӀунда ца до иза? То есть, хӀокхахь миллион стаг оправдание яц бохуш, Ӏелам стаг ву, хӀокхахь цхьа миллион Муржиича бу аьлла. Ӏелам нах ду царна муржиича иштта олу. А муржиича олам, изам олуш ду. ХӀун олу аьлла? Тахана иза, а? Муржиича. Ахь, Ӏузр, Ӏузр, Ӏузр. Ӏузр алар, муржи. Не, Ӏузр ша, муржи, иржа, царна связано ма дац вопрос. Иза, Абу Къудама, а дотта. Муржиича олу, оправдание яц олуш, да, там, цхьа олуш хеза суна, цундела бахара. Иза муха ду, цхьа оправдание доьзна дац хьуна иза, чтобы в следующий раз хьуна хаийта, муржиича дуьйцуш ду аьлча, хьуна дукха оправдание луш боцу Ӏелам нах буй, тахана иза и Гъулайфи муьлхха Ӏалаьцча, муржиича бохуш, цара оправдание тӀехьа чекхдолуш дац, именно оправдание ца ялар тӀехьа кхин а церан тӀаьхьа догӀуш долу хӀуманаш царний олуш ду цара. Со алар тага, хӀинца, масалан, оправдание ю, яц аьлла разногласие ю, но ахьа тахана шу вовшах а кхетта, цхьа хӀуманна тӀехь хӀунда ца хуьлу. Тахана, сан я окху вежарший а просто, цхьа мискъал зарратал шеко йолуш дац тхо тхан Ӏакъидатангахь. Делахь нийса ду те, дац те. Хуьлий цхьа шеко елхьара, вовшах а кхетта, делахь нийса дерг муьлхарг ду теша бохуш, цхьа хьерий хила лелар ма варий. Ну и цхьа а, валлахӀи, АллахӀ гуш ма ву, абсолютно, шеко ма яц Ӏакъидат тӀехьа, цу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха тхо и оправдание яц аьлла, болуш болу некъ хьалаьцна ву, и нийса хеташ а ду. Цхьаъ, шолгӀа оправдание хилара и Ӏелам нах бу аьлла, иза признать деш а ду. Ну, кхузахь галдаьлларг хьажалахь, хьоьга вопрос ду сан хӀинца, ахьа Ӏадланиг ладугӀуш ву, ша долу хӀумане ладугӀуш ву боху. Масалан, ахьа Ӏадланига хаттар дича, Ибн Базиг, ну, цхьа нийса-м ца хуьлу сравнение, ну, просто Ӏузр луш воцучу стагца сравнить ван бохуш ду ас иза. Масалан, Ибн Базиг, я кхин верг Ӏузр яц бохуш болу Ӏелам нах ладогӀа мега, уьш баккхий Ӏелам нах бу, ладогӀа мега, кхин дерг мега. Ну, Абу Халидиг ладогӀа мега или Табукчу вежаршка ладогӀа мега, ца мега. А хӀунда ца мега? Биллахи, уьш биллахи, букъ де хьуна иштта цу цӀа а ца хьама. ДӀавала, Дела, ахи, дуйнаш ца дууш, но сон 10 шарахь хууш дара, дуйнаш ма даа до, харцон тӀехь дац. Аза, Табук, и вопрос, чу цӀа а хилла. Ас хьуна хӀинца ДӀадайтиш мега хьуна. Ас связь ваьлла, ас хьуна дӀагойту хьуна, ша долу дуйнаш ма даа, сон цхьа ха хууш дуьйцуш ма ду, ас хӀун дуьйцу хууш. ХӀокху номер тӀехь хьуна лахь, дӀайойту хьуна, иза. Аш ца доьгӀнача ладоьгӀна ас урокаш, ас такфир, Ӏузра ю бохуш урокаш ю, ахь ца доьгӀнача ладоьгӀна аьлла хӀинца, ну, массаьрга ладугӀуш валахь, ахь доьгӀна, ас доьгӀна цаьрга лакхета йо. Цхьа хетаре я цхьа чисто цхьа, суна ас дӀабоху, со Ӏадлана, сайн дахарехь, сайн шина бӀаьрга хьагина, суна вевзаш цуьнан цхьа гамо хила я, цуьнан царний цхьа личный цхьа хӀума хила я, абсолютно цхьа хӀума дац, я кхерий дац цхьа. Амма, и хӀунда ду? ХӀинца, масалан, и доза мича хӀуманна тӀехь тухуш ду? Ӏузр луш вац, дац тхо, масалан, а до Ӏузр луш уьш а бац, ну, цаьрга ладогӀа мега, а тхоьга ладогӀа ца мега. ХӀунда ца мега? Вот вопрос ду-кх сан хьоьга а ду, и ладогӀа тхоьга ладогӀа ца мега бохучуьнга а ду. А хӀунда ца мега? Ас хӀун бахьана, суна и хӀума ца хезна, бакъдерг, суна и вообще ца хезна. Дац, суна ца хезна. Хеттича хӀума. Ну, хӀинца ахь хӀун дай, хӀинца эфир йолчу хенахь, иштта Табук чохь болчаьрга ладогӀа мегий? Али хаттар де, тӀаккха ца мега ала, хӀунда ца мега? Каждый буьйса, каждый буьйсан шайтта цунна эфир йош. Дарш дош ду цунна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Вовшах хьалхе дуьйна девзаш хуьлуш хилча, асан цхьаьна кхетта асан юм. ДӀадерзо мегаш да дац асан. И дӀа муха доьрзу иза? И муха хӀума ду, гӀаланахь бохуш дерг, зудчех куьг Ӏоьттича ламаз керара долу ца долу аьлча тхуна, и решить хӀунда ца до аша? Ну, аша шуна куьг ламаз кхаьчча керара долуш хӀунда хета, вукхунна хӀунда ца хета бохуш долу ма, хӀокху разногласие йолуш Ӏелам. А, ваша. А? Вай доккха дац кхин цхьа гена вала, доккха ма дац, вай дукха делахь цхьа 2 миллион кхин нохчий вала дац. Азан вай Ӏелам, вай мутаӀеламаш, вай Ӏадлан мутаӀелам ву, шу мутаӀеламаш ду. Кхин цхьа, кхин гал, иза связи вой стаг ву, шу связи йолуш нах ду. Азан цхьаьна кхетта связи девлла, тӀекхача йиш йолу, тӀекхаьчча, делахь вай дерриге нохчий къам иштта шуьга ладугӀуш болу нах бу, бай. Азан шу, хӀара нах тилла ца беш, вай юкъа питан ца кегош, делахь вай связи девлла, хӀара хӀума решить дийр дара аьлла, азан и хӀума дан хӀунда ца до, бай? Муха дан деза? Решить далур долуш вопрос ду иза. Ва дер ду, аса цхьа телефон чохь, ле, окху Telegram чохь, цхьаьна а кхетта, сорден цхьаьна а кхетта, нисса цхьаьна кӀирнах переговораш еш, жайнаш кху агӀор Ӏузр яц бохуш вахьа доьшу, Ӏузр ю бохуш вахьа доьшу, дискуссеш йо кхой, масалан, цхьаьна кӀирнах вовшах а кхетта, решить ца дийр ду оцу вопросо. Вай, хьо Ӏеламнахаца связехь ву, важа Ӏеламнахаца связехь ву, вай Ӏеламнах вовшах а кхетта, церан жайнаш хьа а эцна. Вай, Ассаламу алейкум. Далур долуш хӀума ду-кх шун, шун далур долуш хӀума ду-кх иза. Далур долуш делахь, дина хир дара иза итт чохь. Чатах политика ца еш, 1000 шарахь къуьйсуш долу хӀума хӀинца йистехула дацара хаттарш далийтийша нахе? Далийлира иза хӀинца уже. Аса и питана долу дера бац, аса юкъахь питана долу дера. И питана 1000 шарахь дуьйна хьадогӀуш ду хьоьга, цхьаьна кӀирнах йистехула дац иза, цара боху нийса ду. Аса кӀирнах, аса кӀирнах ца боху, баттахь ди шарахь, обсуждать ди шарахь. Пайда ма къаьстта ма ло. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Азер, ну, кто такой Азер, а чё надо? Ва алейкум ассалам. Мила дӀавоьйуш? Со хӀунда войуш? Со хӀунда войуш? Виташ, Виташ, дӀа ма войуш, хӀунда войуш вала? Ма ел, гӀо ма ел, вежарий. Собар ел, вежарий. Вежарий, гӀо ма ел. Не, не, хӀо со, низам лара а деш, гӀовша лерам беш, къамел де. Сиха а ма ле, сиха далар дика дац. Ацун, Абу Зайд, цхьа масал, цхьа масал далдайтан соьга ца маршо. Дукха хан йолуш дагадогӀу, муртад вуй, балхара дӀа а ваьлла тоба дина волу муртад. Цуьнан тоба къобал до ца до аьлла, вовшах кхаьчча мел барт хилира вай? ЧӀогӀа барт хилира. И цхьа хӀума долуш а дуьйцуш дерг, цхьа ша кхечу агӀор дуьйцу моттуьйтуш даже. Кхечу кепара ду моттуьйтуш, хӀуллакх иза. То есть, Аллах Дала бохуш дерг тӀехь вай далахьара дуй, действительно. «ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا», бо Аллах. Шуна цхьа къам ца дезера аьлла, нийсо ца еш ма хилалаш, нийсо е бо Аллах, субхьанаху ва таӀала. Тахана проблема ю вайн юкъахь йолу хьагӀнаш, гамонаш, суна ца хаьа нехан хьагӀнаш мича хӀуманна тӀехь ю, хӀунда ю, масалан. Ну, и ду вайх даханарг. Вайгахь йолуш йолу хьагӀ вай дуьйцу, цхьа даккхий Ӏилманаш, аманат, Ӏилман аманат дуьйцу вай, но вайгахь ца го и хӀуманаш. Маршо, хьайга дӀадуьйцучарна перебивать ца еш ладогӀа, хьоьга хьан ма алийтар хьуна аьлла шуьга. Ас кхин цхьа агӀа ма бохуш дац, просто шайн юкъахь цхьа барт бина вопрос. Вот, юкъахь. Аллах Дала цхьана берте Дала дойла-кх вай. Сийлахь волчу Аллах Дала нийсонан тӀехь чӀагӀдойла-кх вай. Вист хилийта, Абу Хьади. Маршо, шайн боху хӀара хӀара. Хезий со? Хезаш ву. Маршо, боху хӀун ду, Ӏилма долуш вацахь хӀокхара боху кхета со, тӀаккха объяснить до. Хезаш со, иншаллах. Ӏеламнаха юкъахь и разногласие ю боху вопрос. Ткъа и вопрос хӀара цхьаъ хила Ӏаш дац. ХӀокху масал далийта, тхан зудчун куьг кхетча, масала, ламаз карара долу, ца долу. Иштта вопрос Ӏеламнаха юкъахь лаьтташ ма дуй уьш. Ткъа Ӏеламнах бу кху дуьнен чуьра. Церан юккъехь цу вопросехь ца хилла болу барт, тахана Абу Халидций, Абу Къудамций, Ӏадланций вовшах а кхетта къастор ду аьлла, хьуна муха хета и дац? И тамашийна ца хета хьуна? Ойла ю яц хьуна, Ӏеламнах бац, хӀокхарелла дуккха, дуккха дуьйна, цу тӀехь Батарейкаш хийца? Церан юккъехь лаьтташ ю и разногласие. ТӀаккха и лаьтташ йолу, может быть, 100 шо хан ю, 200 шо хан ю, мел ю, сан суна дуккха хан хир ю иза. ТӀаккха цаьрга решить дан ца делларг, баттахь охьаховшийна кхаьрга решить далур ду аьлла, хьуна муха хета? Хьайна тамашийна ца хета хьуна иза? Решить муха ца далуш? Къуръан, хьадисций, далилций, дегги цхьа бух, бух бара. Ва и шадерг хууш дуй сан а цу Ӏеламнахана. Ва царна ца хаьа аьлла хета хьуна, хьуна, хьуна. Практически, маршо, практически, цхьа муха ду хаьий иза. Например, оха олу-кх Дела, Ӏабдулла ГӀулайфис аьлларг мегар дара тхуна, цунна тӀедахка тхо реза ду. Цо олу, хӀан-хӀа, тхо, масалан, там, Ӏелимаш нахаца царна решить деш хилла бахьана ас. Цо олу, масалан, Ӏабдуссалам Балин тӀеваха лаьа шена олу. Ткъа, соответственно, кхузахь Ӏелим нах бу, кхузахь Ӏелим нах бу. ТӀаккха цунах цхьа йист ца йолу, ас хьоьга юха тӀаккха элира кхул хьалха. Проблема Ӏузар тӀехь яц. Кхетий хьо, коьрта проблема Ӏузар тӀехь яц. Ас хьоьга элира, именно Ӏузар, например, Ибн Ӏусаймина Ӏузар луш ву аьлла вевзаш ву, например, мурджиит ву. Аьллий ас, масалан, бах ас. Мурджииту ахь аьллий, например, Ибн Усаймин. Ну, иштта луш-м ца Ӏа вац иза, как бы, да, луш берш а бац иштта луш. Просто тӀаккха и вопрос ас хьоьга ма-алларе, просто Ӏузр ялар тӀехь дац и вопрос. Вытекающие проблемаш ю уьш, кхетий хьо. Тахана Делан мостагӀий, керист арми, Делан мостагӀий, тахана хьан бусулба вежарий хилча, кхетий хьо, хьо соьца цхьана хӀуманна тӀе валур вац хьо, кхетий хьо. Никогда в жизни валур вац. Цхьа а питана дац кхузахь лаьтташ. Питана вай яр болх бо, масалан, 10 шо ду, 10, 40 ду, масалан. Тхан Ӏакъида цкъа а хийцаелла а яц, тхан хилла долу хӀуманна тӀехь ду, хьалха дуьйна дӀа хьадохуш ду. ТӀаккха керист верг керист волуш, бусулба верг бусулба волуш. ТӀаккха я такфирш деш лелла а бац, я бусулбачу нахана такфирш дина а дац, я тӀех сов бийлина а бац, я Ӏелимаш наха аьллачул сов бийлина а бац. ХӀинццалц Ӏелим нах бац бохуш, масалан, цхьа тӀе, масалан, хьуна тӀе ярлыкаш кхийса гӀиртича, хорошо, Ӏелим нах бу, но уьш пайдана бац. Ткъа иштта цхьа дӀадоьдуш ду иза, кхетий хьо. Ткъа цундела ша и проблема ас хьоьга юха тӀаккха элира, и Ӏузра, ша Ӏузр луш хилар яц проблема, и Ӏузр цкъа а дӀайолуш ца хилар ю проблема. Кхетий хьо, эцу меттехь уже ахь, масалан, мурджиит хӀунда о, мурджиит просто Ӏузр луш ву аьлла Ӏелим стагана олуш дац, масалан. Оцу Ӏузр луш волу Ӏелим стаго хӀун боху? Иза куфр цо динехь, цунна дӀакхачо деза, дӀакхача динчул тӀаьхьа цунна, масалан, тӀедужош ду иза. ТӀаккха кхузахь тӀедужуш дан а дац иза, кхетий хьо, то есть практически, на практике, теоретически, хьоьца, масалан, хилпало яцахь, практически, на практике, хьуна цкъа а куфр хуьлуш дан а дац, со, цо ма-алларе ша, со христианин ву аьлча бен, хьо керист хуьлуш а ца хилча, иштта ма дац дин, кхетий хьо. ТӀаккха иза ирджаъ ца хилча, кху дуьнен тӀехь цкъа ирджаъ хила а ца хуьлу. Иза дуккха Ӏелимаш нах билгал деш ду, иза тахана, например, мадхалийча бу-кх, например, да? Мадхалийча теори тӀехь суннийча бу, кхетий хьо. Мадхалийча долу Саудехь йолуш йолу тоба ю-кх хьуна йовзуш йолу. ТӀаккха уьш ша теори тӀехь полностью ахьлу сунна бу уьш. Цара къовл ва Ӏамал, иӀтикъад, массо тайпа а олу цара, Ӏакъидат, да, там, убеждение, слово, дело и так далее, и так далее. То есть теорингахь мурджиийча бац уьш. Но хьо практикан тӀе волу-кх, масалан. Хьо практике де волу, тӀаккха, масалан, яр дича, масалан, Аллахье хьукам дӀа а дехкина, цунна меттан тӀагӀут дӀахӀоттича, цунна даг чохь ийман хила мега. Иза вынужденный хила мега. Иза цо хьанал деш ма дац иза. То есть иштта дӀадоьдуш ду иза, кхетий хьо. То есть, соответственно, на практике он мурджиит, кхетий хьо, потому что он не делает такфир тому, кто нуждается, то есть или заслуживает этого такфира. Аллахьа элчано цунна такфир дина волу стагана такфир ца до цо на практике. Кхетий хьо? Ткъа, соответственно, цу тӀера вытекать деш хӀун ду? Мадхалийча дерг дуьйцуш хьуна со хьоьга. Цу тӀера вытекать деш дерг хӀун ду? Соответственно, Аллахьа низам дӀа а дехкина, цунна меттан тӀагӀут хӀоттийна волу паччахь цунна керист хуьлуш вац. Керист ца хилча, иза цунна валил амр ву. Валил амр хилча, цо аьлларг дан деза цо. ТӀаккха цо аьлларг дан дезаш хилча, цунна дуьхьал вала йиш яц цунна. Цунна дуьхьал волуш верг цунна гергахьа мила ву? Такфирист ву, хаваридж ву. ТӀаккха, соответственно, оха дуьнен тӀехь доьдуш долу мел долу джихад да, джихад дац, иза уьш мел берш хаваридж бу. ТӀаккха иштта дӀадоьдуш ду иза, кхетий хьо, то есть вытекающий дерг, ша как бы теории мурджиит вац иза, но вытекающий долуш долу хӀуманца мурджиит дела хуже ву иза, масалан. Мурджиитча хьалха хилла болу мурджиитча къонахий хилла. Кхетий хьо? Масалан, Абу Хьанифа, например, ша ийман вопрос тӀехь ирджа ю олуш хилла цунна Ӏелимаш нах. Амма тур айдар тӀехь, наоборот, тур хьакха деза олуш хилла цо, масалан, паччахьан, масалан, дуй тӀе галиккхано. ШарӀахь цӀа дина а дуьйна, джихад ца деш волу паччахь дӀаваккха веза. ДӀаваккха веза олуш хилла, гӀалаташ деш, масалан, къалетош волу паччахьан дуьхьал аравала веза олуш хилла, оцу, например, ша иймангахьа ирджа йолуш волу, масалан. ТӀаккха иштта хьал ду цигахь. Цундела ша и проблема ю, ахи, юха тӀаккха ас дӀабоху, проблема вытекающий долуш долу хӀуманца. Масалан, Ӏадлан йисан Ӏакъидат хилча, шен цӀа а вахана, шен, масалан, паччахьан йисе дӀахӀотта везаш ву саг дуй, иштта Ӏакъидат хилча бахьана ас. Иза дӀаваха веза ца бац. Иштта Ӏакъидат хилча, цунна цхьа а проблема хила езаш яц цигахь, кхетий, цунна бусулба вежарий уьш хилча. Цундела, как бы на практике чӀогӀа ирча хуьлу иза, кхетий хьо, на практике чӀогӀа ирча хуьлу, чам боцуша хуьлу. И ду вай дуьйцуш дерг, кхетий хьо. Уьш дерг иза ду. Ша Ӏузр юй, яций, цу тӀехь барт хӀунда ца хуьлий, шу вахуьйшина, шира-шира хӀунда ца дан, и дац цигахь дерг, кхетий хьо. Так, баракаллаху фик. Аллах реза хуьлийла. Вай ваша маршо, хьуна Аллах реза хуьлийла, сагаттарна делахь вай хӀинца хӀара къамел дукха дахло вай, чохь болу нехан дуккха хаттарш ду царна, церан хьакъ эшадо вай, нахе хаттарш дойтур ду вай. Хаттар ду, хан дӀаяьлла-кх вай. Хьоьжуш Ӏаш нах хилла хир бу аша, цаьрга шин кхаьнга хаттар дайта. Хьо чу срочно хаттар долуш, говори. Шенин эфир ярар бу, цо шен отдельно латин эфир яр. А хаттар, чтобы отвечать на вопросы, у них эфир не такой сегодня. Шу хаттар шун жоьпашка ца хьежийта бохуш, боху. Са дӀа уже. Абу Халид эфир галъяьккхина бохуш. Ма дац хилла шулар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар дара вай веш. Хенахь сакъоьруш хилай, и сакъоьруш декхарш ду-кх цо даьхна. Ну, барыгигара оьцуш хилла цо уьш, вай могӀанаш яла цхьаъ. Уьш ахча дӀа ца делла цо. И декхар цунна дӀадала дезий цунна? Къаьркъа долу декхар хуьлу-кх, получается, хуьлий? Наркотикаш. Ну, къаьркъа ду-кх иза. ДӀадала деза цо? Деза. Хьарам ма ду цунна дӀадала. Цу хьарам, масалан, сигарка хуьлийла иза, насвай хуьлийла иза, я къаьркъанах хуьлийла иза, ша и ахча эца иза йиш йолуш яц, йорка иза йиш йолуш яц. Цунна хьаоьцуш долу, дӀалуш долу ахча хьарам ду. Ткъа цундела и ахча цунна тӀедужуш дац. Иза, масалан, наркотикаш ийна ахча далехь иза дӀадала дезаш вац, валлаху аӀлам. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Закат а олу, и закат боху, аса аманат хьахийнера къа, и аманат лаьцна доцца хьаден тӀаккха буй, и аманат духу йиш йолуш бахьанаш да а дуй аьлла, иза хьахден Алла реза хуьлда. Аманат дохадан, муха аманат дохадан йиш йолуш да а дац. Ша аманат дохадан йиш йолуш да а дац, иза цхьа доккха зе цигахь дацахь, масала, хуьлуш, я цхьа адаман тӀе цхьа зулам дожа йиш йолуш, аманат дина, масала, хьайнех вен валуш ву со олу хьоьга, масала, бусалба саг вен валуш ву олий. Иштта хьал хилча, иза, то есть, иза аманат ца хуьлу, Аллахьан Ӏаса валар тӀехь дуй, аманат хуьлуш дац. Например, хьоьга цхьаммо бухтан доккху а вогӀу, цхьаммо, масалан, со цхьанхьа цхьаъ деш ву, я цхьа къинош летош ву олий, деш воцуш, доцуш долу хӀума аманат ду хьуна олу цо, обычно вайн юкъахь хуьлуш ду иза. Цхьа хасо тӀе а кхуллий адаман аманат ду хьуна олу, иштта долу хӀуманна тӀехь аманат ца хуьлу. ТӀаккха, то есть, къа долуш долу хӀума дуй, къа долуш долу, Аллахьан Ӏаса волуш долуш долу хӀуманна тӀехь аманат хуьлуш дац. ТӀаккха, я, масалан, цхьа адаман тӀе зулам зе долуш долу хӀуманна тӀехь аманат хуьлуш дац. ТӀаккха ша ослунгахь аманат лардан дезаш ду, тӀаккха цигахьа, масалан, и доккха зулам хуьлийла иза, я цхьа зе хуьлийла иза, иза лардар тӀехь хуьлахь, масалан. Иштта долу хӀуманна исключение, исключение ю-кх уьш, как бы, в общем, да. Вуьшта аманат ша ослунгахь лардан дезаш ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Цхьа хаттар дара шуьга. Нойон, ахи. Сихьар дечун тӀеваханчун хӀукм хӀун ду? Ша закат захкина, цхьа адам закат захкина. То есть адаман зе дархьама, да? Со, например, сихьар дечун тӀеведа, хӀокхунна зе де олуш, ахча дан хӀума доккху аса. Делахь, ша сихьар деш волу сага, вайн ма хаара, иза керист ву. ТӀаккха ша цуьнан и сихьар, муха оцунах ала, тӀе а вахана, просто тӀе а вахана цо, масалан, цуьнга ладогӀахьа, иза 40 дийнахьа ламаз къобал ца хуьлуш ву, и цо тӀе а вахана, и цунах теша а теша, муххале а цо цхьа кхечуьнан тӀе зулам дожада а, цунна дахар дохада а цо хӀума дахьа, иза цуьнан царний декъе хир ву. То есть иза ша бозбуунчалла деш ву-кх иза. Ткъа бозбуунчалла деш верг, хӀун оцунах ала, хьадду сахьири дарбатун биссайф аьлла-кх Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Ша цунна бекхам, цунна корта кхоьссина дӀаяхийтар ду аьлла. Бозбуунчалла деш волу саг. И ша ву-кх и бозбуунчалла деш. То есть цхьанна кхечунна де аьлла вуьйцуш ма вуй иза, масалан, дуй, заказ еш. А заказ йинарг, и сихьр динарг цу шинна хьукм цхьаъ ду. То есть заказ йинарг, сихьр динарг цу шинна хьукм цхьаъ ду. Валлаху аӀлам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дон. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи. Абу Халид, цхьа хӀума дара сан хатта дезаш. И жин чу даьлла, масалан, цхьана берашна жинаш девлла чу, вайн бевзаш дуй вай гергара. ТӀаккха жинаш чу девлча, и жин арадоккху аьлла, цхьана моллана тӀе вахана хилчух тера дукха дуй. О жинно, масалан, кхечу стеган цӀе яьккхина-кх ша, иштта оцо чу а даьккхина, иза а дина аьлла. Шен Ӏакъидат, нормально шен Ӏакъидатехь волуш, ахьле сунна волуш волу цхьа бусулба ваша вуй, примерно, бусулба стаг. Цуьнан цӀе яьккхина, иштта цо чу даьккхина ду ша аьлла, иштта. И питанаш иштта деш дуй цара, деш хуьлий цара, жино дан йиш йолуш дуй? Ду дера ша жин аслунгахь мостагӀа ма дай иза. Да иза мостагӀа ду цуьнан, адаман мухли, адаман чу даьлла долу хӀума, адаман чу даьлла долу жинна иза доза хадийна ду, Делан доза хадийна ду иза. Ша жинашан аслунгахьа вайн чу довла мегаш дац. Царна хӀоттийна доза ду, цара и доза хадош ду вайн чу даларца, адаман чу даларца. ТӀаккха иза Ӏаьса ду иза. И чу даьлла долу жин Ӏаьса ду ша аслунгахь. ТӀаккха цо, масалан, фитан дан йиш ю, харцдерг дийца йиш ю, шен кочара ваха хӀуъа дан йиш ю, адаман юкъахьа цара деш ду иза, адам цунах теша а теша, масалан, цара дича. ТӀаккха цунаха иза цхьа шеко яц, и ша аслунгахьа, иза аьшпаш болуш санна принять а дина, шайн лаахь хоттур ду цара, толлур ду цара, там, не знаю, масалан, шайн лаахь дуй. Амма цунах теша а тешна, цу тӀе а тевжина, цхьа хьукам дан, я цхьа хӀуманаш леладан мегаш дац, я адамах чам бала, я цунна цхьа бехк тӀебилла, валлаху аӀлам. Аллах реза хила, Абу Халид. Аллах реза. Жино, са цӀе яьккхина, Абу Халид, са цӀе яьккхина, ас чу даьккхина ша лахчо. Я, декхний а тӀаккха чу? Сун, а? Декхний а тӀаккха чу? Аллах лардойла вай, цунна дой. Ну, эцу тӀехь дӀадаьлла-кх иза. Цундела цхьаболу Ӏеламчу наха жинца къамелаш дан ма ца магадо. Да, вообще къамел дан, лечение ечу хенахь къамел дан, вообще цхьаболу Ӏеламчу наха вообще магош дац. ХӀунда аьлча аслунгахь уьш фасикъаш ду, а фасикъашка ладогӀа вай бакъо яц кхетта, тем более цара хьадахьаш долу хабар дуй. Ткъа цундела цара къамел ца дайча, даго дезаш ду уьш, царна дуьхьал ла болх бан безаш ду кхетта. А цара къамел дан волавелча адам цара Ӏеха до, фитан до, кхидерг до, хьа ма бахаре. Ткъа цундела ахьа, масалан, ас суна хууш хӀума дац, ас аш дуьйцург хьашт доцург ду, аш хьашт доцург ла а доьгӀна аьлла деза цуьнга дуй. Аслунгахь шу ладогӀа мегаш дацара, «إذا جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا», аьлла, вайга сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь шайн фасикъо цхьа хабар хьадеача, билгал дойла аша иза аьлла. Билгал толлийла аша иза аьлла, кхуьга талла дезаш бу уьш, хатта дезаш бу уьш, кхетта. Валлаху аӀлам. Абу Халид, Аллах реза хуьлда, Аллах реза хуьлда. Ва ийяка. Веза сийлахь волчу АллахӀа массо зенах, зуламах лардойла шу, ва юкъахь волу бусалба вашас шуьга салам-маршалла ло. Амин, ва ийяка, ва алейка, ва алейхи салам. Аллах салам-маршалла ло шуьга массаьрга. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Пурба ду. Абу Халид, хаттар иштта ду, хӀинца со цхьа нахаца болх бан гӀерташ ву, цхьа объект тӀе гӀерташ ву со, например. И еш хилча, договор до, и договор дешша, тӀаккха цхьа сумма ю, цу тӀехь общий сумма ю, ну, иш заказчике. Ну, цунна цхьа ах сумма иштта хӀара хӀокху махка царна хӀара объект ас йийр ю олий тӀелоцуш ву ас. ТӀаккха и выполнить е, и объект, договор ду, шадерг ду, тӀаккха сайн услуга санна цхьа юкъа ас царна еш ерг, ас хӀара выполнить балхана цара суна ахча лур долуш. ХӀинца соьга хӀун аьлла, и как взятка санна хӀума ду боху, и цу тӀера, и суна беш болх бу, цара и болх бийриг хьуна цхьа взятка елла, хьоьга и болх выполнить бойтуш бу аьлла. И нисло я взятка, ца нисло иза, и муха хьал ду и дешниг? Хьо застройщик ву ца бахара? Да, да, застройщик ву со. Со хӀинца как генподряд, заказчик. Да, да. Ву, со как подрядчик чу ву, цуьнга заказ еш. ТӀаккха хӀинца ца до заказчико хӀокхуьнга генподрядник елла заказ, эс генподрядник, как подрядчик я захожу в объект. ТӀаккха эс объект чу волчу хилча, цара суна как взятка хир боху, соьга и выполнить и болх бойтур еш. И хӀинца дуй, даций, и под вопросом даьлла соьга хӀинца, и уточнить дан волуш вара со, если да. Ну, суна дуьйцуш долу хӀуманца царна, например, хӀинца цхьа, ахьа ма бахара, цхьа коьрта штаб ю, оцу штабигахь, например, 100 проект ю, да? 100 проект ю, цуьнгахь строительный, да? И как бы уьш цо распределять еш ю. И проект чу, например, на, как бы, на подрядчиков или же на застройщиков, да, распределять еш ю, ахь цаьргара, например, цхьа проект хьаэцна, то есть Ӏайха йийр ю аьлла иза, масалан, да, от А до Б, масалан, чекхйоккхур ю, то есть и полностью под свою ответственность, ахь беллой лоц, ахь там стройка, йо кхидерг ду, кхидерг ду, цаьргара проект хьаоьцу ахь, и царна цхьа определённый сумма хуьлу-кх дӀаелла еш, иштта ду-кх суна дуьйцучун царна, со нийса вацахь, нийса вур-кх. ТӀаккха, масалан, ахь дӀаелла еш цхьа определённый, например, хьан хӀоттийна 10 миллион хьалур ду ахь кху проектах аьлла, хьуна хӀоттийна мах бу, ахь, соответственно, хьайн там заходаш, расходаш, туда-сюда, цхьа мах тӀе а кхуссий, хьайн примерно цунах миллион, 2 миллион дуьстича агӀора расчёт а йой, хьайн стройматериал кхиег, кхиег хӀотта а йой. И цу тӀехь ахь как бы хьайн стройкан тӀе оьцуш ма ю цигахь, мичахь ю цигахь взятка, вот именно вот в этом процессе я что-то упустил или как? Цигахь, наоборот, ас луш вообще царна хӀума яц. Цара цхьа мах бу хӀоттийна заказчико, заказчико А генподряд, например, 500 туьма мах бу цо за объём, например, вот. Ас 500 туьма тӀера цо соьга 300 туьма боху, например. Так, и 300 туьма дела ас выполнить еш, цо тӀера со цунна, наоборот, туьма луш вац, цхьа со белхалошна ахча лур ду ас, и сайна тӀе йоккхуш ерг тӀе йоккхур ю ас, юьсуш ерг. Наоборот, боху, тӀаккха юха ас цара и вот полноценный ахча суна хьа а ца луш, типа взятка а елла, соьга и выполнять бойуш бу боху. Иштта кхийтира со цара хьадийцарехь. Цо боху, хьайна. Заказчик ву, заказчико генподрядчике заказ дӀало, оцу генподрядчико хӀокхунна ло-кх и заказ, со нийса кхеттехь. Масала, заказчико генподрядчикана примерно боху 5 миллион луш ду, вукхо боху генподрядчик вуй цо, хӀокхунга олу ша хьуна 3 миллион ло хьуна, и объект чекхъяккха олий, цунна дӀало. Иштта дуй иза? Примерно, да. А, суна цигахь цхьа а проблема ца го ахи цигахь, цхьа а взятка суна гуш яц цигахь, муха дийча иза, и стройка юкъахь йоьдуш обычный процесс ю иза. ТӀаккха единственное, цигахь ерг хӀун ю, масалан, цхьа нахана, и цхьа объект тӀелоцург, масалан, цхьа нахана, шайн цхьа очередь йолуш лаьтташ цигахь, эр ду-кх вай, застройщик ши цхьа очередь йолуш лаьтташ, цхьа хӀума цигахь далехь юкъа ахь ваха, цхьа ахча а делла, цхьа объект выбить йо-кх ахь цу юкъера, например, цхьа очередь юкъера, шен рогӀ юкъера, цхьа объект выбить йо-кх ахь. Иза хир ю взятка, масалан, да, иза взятка хир ю. Но, масалан, цхьа цигахьа, обычно цхьа предложение йолуш, цигахь любой заказчик или любой застройщик дӀа а вахана проект хьаэца йиш йолуш, объект хьаэца йиш йолуш цигахь положение елехьа, цигахь абсолютно цхьа взятка ца го суна, но и взятка муха хуьлуш ю, взятка вообще муха хуьлуш ю? Что такое взятка? Взятка хьан гӀуллакх дуй, мелла а сихох чекхдаккха, нах обходить беш, нахана зулам а деш, нах обходить беш, рогӀехь лаьтташ болу нах обходить беш, ахь деш долу, ахчанца царна еш йолу, решать деш долу вопрос, иза взятка ю. Кхетий хьо? ТӀаккха, я, масалан, хьайн цхьа вопрос закрыть дан, сиха закрыть дан, масалан, дуй, нахана зулам а деш, деш дерг, иза взятка ю. ТӀаккха кхузахьа иза, ну, каким образом это может быть взяткой? Аллаху аълам. Со ца кхета, но хьагуш долу суртехь цигахьа цхьа проблема ца го суна. Нийса ду, нийса ду, кхетий со, Абу Халид, Аллах реза хуьлда. Муслим, со вай связи валуш вац, связи вала, Муслим. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Хаттар дала мегар дарий? Мегар ду нах. Последний хаттар. Европехь хьадаьхкина цхьа кехат а хӀума дика дой бохуш долу психологан иштта тӀелела дац, цхьа бахьана долуш, цхьа психологан тӀелела дац, психологан тӀелела. А хӀун до цо психолого? Жоп ло. ХӀорда, долчаш, цхьа хӀумаш дуьйцу, цхьа кехат хӀума дика ду, процедура дика ду бохуш, тӀелелаш ду-кх. Ша Аслангахь психологан тӀеван мегаш дац, доцийча. Цара къамел дешиг мила ву тӀехь, шина кхаъний микрофон ю цигахь летта. Личный вег дӀавай, Хьаниф хилла кхин палки кош вег. Хьаниф дӀавай. Личный юха куьг хьалайде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Кхин дуьненахь старый яр хьай дӀаяйла дийца хаттар далийтала суьйга, брат. Ицци со уж. Яр важа хилла иза, микрофон леттаг, хьуна новкъарло еш вара цигахь цхьаъ, иза хьо ву моьттуш дӀаяйра иза. Ша психологан тӀелела, как бы, мегаш ма дац, муха дийча иза динах хьакхалуш хӀума дац, иза психолог бусалба сагана оьшуш вац. Собар делаш. ТӀаккха цундела иза ша, как бы, цигахь цхьа дин дуьхьал догӀуш, цу консультацеш юкъахь, я, масалан, боьрша саг зудчунна тӀелелар, зуда боьрша сагана тӀелелар, я цо хьуна хӀу деш ду цо хьуна цигахь, масалан, да, там, цхьа оьшуш хӀума дац иза, муха дийча, цхьа кехат дуьхьа, цхьа маслахьат дуьхьа, и лелош далехьа, цу юкъахьа цхьа хьарам хӀуманаш дацахь, кхин, в принципе, проблема ца хила мега цигахь, но ша Аслангахьа психологан тӀелела мегаш дац, валлаху аълам. Просто цига тӀе хьал мо до, иштта стресс ю, хӀара ю бохуш дац, вукхара иштта дӀавазо, иштта муха хуьлу бохуш дац, цхьа гӀенаш гой бохуш дац, создавать до-кх цу тӀе лелаш дац, цхьа кехат процедура дика дай бохуш. Иштта хӀумаш дуьйцу, долчча, иштта хӀумаш дуьйцу, просто позитив мегий бохуш, Европехь лелаш ду-кх иза дукхачарна, психолог тӀелелаш. Короче, со хьахийта мегаш дац, конечно, в любом случае, мегаш дац, дац. Ну, в общем, как бы, ша психологан тӀе вахар лартӀехь дац, бусалба сагана, как бы, да, вообще лартӀехь хӀума дац иза. Но хӀинца, масалан, иштта хьолехь, хьуна проблема яла хета иза? Суна проблема. Просто шен цхьа. Шен кхоллуш ву-кх психологан тӀе вуй. Кхоллуш ву-кх цо психолога, вуй, получается. Да, да. Цига цхьа проблема яц. Единственное, ас ма-аллара, цхьа дозанаш хедош хӀума ца хилчахьана, хьо зудчунна тӀе ца вахчахьана, цо хьуна цхьа массаж ца йичхьана дуй цхьа. ХӀуманна хьарам хӀуманах билгал ларвелчахьана дуй. Гипноз еш цхьа хӀумаш. Мегар ду. ТӀехь борзерни, цхьа тӀехь животные, кепки, футболки хӀума мегаш ю, цхьа болчара мегаш ю боху, цхьа проблема яц. Мегаш ма яц, яц. Сурт делахь ма яц, сурт делахь мегаш яц, силуэт делахь проблема. Уьш мегаш яц, ахи. Шу са долуш йолу хӀума мегаш яц, сурт делахь диллинарг. Иза цхьа силуэт делахь проблема яц, масалан, цхьа пумай знак ю-кх, например, просто цхьа силуэт ю-кх иза, кӀай, ӀиндагӀ санна, ӀиндагӀ санна лоруш ю иза. ӀиндагӀ сурт лоруш дац. Цундела иштта проблема яц, вуьшта ша полноценный сурт делахь, бӀаьрг хӀума а йолуш, ша тӀедиллина сурт долуш, корта а болуш хӀума делахь мегар дац, валлаху аӀлам. Вопрос меги? Хатта. Собар хатта, собар вар моьтту суна, очередь. Ассаламу алейкум, баракаллаху ва фик. Ва фика баракаллах. Хьоьга кхечара хаьттина хир ду, иза делахь суна ца хезна, ахь суна жоп луш, жоп делчо суна гӀо хир дара. Россияхь хьалаьцна, набахтехь чохь ваьллина, хьавеана кхуза Европехь ву со. ТӀаккха кхузахь Страсбургский суд олу цунах, и оцу кехаташ ю вай, иштта дона, доказательстваш чохь ваьллина, хӀара пытки там то-то, то-то олий, компенсаци оьцу. Оцу суде кехаташ дала а делла, еза мегаш ду я дац хьайн хӀокхахь аьлча, Алла реза хуьлда. Боцчу яздинийрий ахь, ваша, соьга? И хаттарна ас тахана боцчохь жоп делла-кх, ахи. Но ахь со суна заблокировать вина, цундела хьуна хаттар дӀа ца кхаьчна. Делахь ца вина хьуна, со виний хууш, оцу хаттар кхин жоп ца дала, дӀадаьккхира ас. Бот удалить ечу. Дукхачара деш долчохь тера ду и, хаттар дӀадоккху ша олий, удалить и заблокировать хуьлу цигахь, выбрать ечу хенахь, удалить. Да, или галочка дӀаяккха еза, заблокировать, или галочка дӀаяккха еза, ахьа, ваха а воьдий, масалан, дукхачара до суна иза. Тахана, масалан, 150 хаттарна жоп делла аса боцчу. Оцу юкъахь, масалан, ну, 10, 15 сага, масалан, и блок шин-кхаа минотехь къамел дой-дой, тӀонка блок хӀоьттина хьуна олий, хьаьжа тӀаккха, короче, дог де, цундела, хӀун олуш цунах, ахь со разблокировать вичхьана, ас жоп юха переслать дийр ду. Вопрос меги? Мегон, окей. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀанз вопрос дара сан, хӀанз бусалбанах, вайнах, хӀанз цхьацца мишта тхуна вопрос латташ дара, хӀанз недавно ханна жа вайнах хьайкхи цхьацца, ну, промежутка жи да, Москве ханнар хаза хӀу гехун через интернет, Вайлдберриз, иза вожа яхаш. Цхьацца случай. Допустим, хӀанз со мишта волу, хӀанз моттиги, лорежал моттиги, хӀанз хьатӀийцар. Лория, моттиг ца объект еза ба, Вайлдберриз хала лория, хьатӀийцар гӀалгӀар вайнах ба кӀентий, хӀанз со бовза жа, хӀанз ванаж во ислам яхар оршот тхо, ванаж во ислам яхар оршот тхо, ши тхо, Ингушетер. А шала вар гӀалгӀа во воз Ингушетер адам яхаш вар. Цара лория жа цига дӀаппахара жа, ераш ба, допустим, кхет хугва малаш ба, Кадыровч. А? Кадыровч. Да, да, эжи дӀатехар. Цига ханна жа случай ховш ву со. Цига игра хьалха ханна жа случай, игра хьалха первый армяне же езидаш, они отказались. Просто подробно хала ма еза, дин хьа дӀалуш да вопрос. Армяне же езидаш отказ дац цига меттиге, допустим, ахара кхеран да. Потом дагестанцаш отказ дац. Потом я спортсмен вар, ислам яхаш вар, оршот тхо воз Ингушетер, нохчи ецун хозяйка тхо, соседний юртар воз. Хусанна нохчи ецун оршот тхо воз, спортсмен яхмас длинный вар. А вож вар Алмазов, гӀалгӀа вар. Цара заьхца дац, лореги из моттиг, лореги из. Заьхца цара дац, вот, позавчера, два дня назад до этого конфликт хани цар, короче, тхо хьаяккха доккха моттиг ахарчун, яхаш Рамзаничара, яхаш. Ераш, короче, юхер бен бац цигичи. Ераш даш бен чу та циг меттиги ше моттиг лореш иш бовра, дин духьал ден харц долуш хьаммача цар, наоборот, нисдей цар, дин гора нисдей цар, лореш иш заьхца де хьарам хьаммачи цар лореш. Саваш, ислам вуй, цига вийна. Дик бусалба вош вар, дик бусалба вош вар, ислам, дик бусалба наха гӀо деш вар. Ингушетия школа хьафиза веана, тха соседний юрт школа хьафиза. Хууш ду, ваша. Да, просто оз хьалкхин, оз Ингушетия хьалкхин, оршот тхо варас. Цуьн ши чу ша аьлла, ши девеши кантор ислам аьлла, къамел деш варас эфир чохь цхьа бусалба вош. Цо И цигахь болх беш волу 5 шо ду бохуш. Хьуна ца хаьа. ХӀинца хьан версия яц, хьуна билггал хууш ду и, что хӀинцца цига оцу гӀуллакхана юккъе вахана вара иза? Не, не, аз муьтӀахь боху, хӀинца яхац ас, хӀинца юкъе вахана яхац хьуна аса, ваша. Просто ераш мешать ца де бохкий, ераш я мостагӀа, я место бараш мешать ца деш, и дегӀерташ хьаяккха боккхучу хана, хьаяккха кхиртаб цига чу, моттиг хьаяккха кхирташ, моттиг кхиртаб. Цара иза моттиг лораяй, цара иза моттиг лораеш хӀама цара. Иза хаьа вайна, Мухьаммад, ша и балха вахана, именно хӀинца и ша Кадыровчун противостояние йийр ю ша аьлла, леррина цу хӀуманна балха вахана вара иза? Я цул хьалха, или цул хьалха балха вахана хир ву иза? Не, хьалха балха ву иза. Леррина цу хӀуманна противостояние егге вахана ян дац цара, егге ян хӀама дац цара. Просто личный охрана цига уьш малуш баш хьаэцар фу бахьана ду уьш? Уьш ислам важа, гӀалгӀацан сонаш важа хьаэцар фу бахьана ду? Потому что фу цо гӀо цхьа спортсменаш бу, тӀаккха кхуле цхьа ответственный бу. Просто цу личный офисе хьаийца цу хӀама баш. Иза да аз вопрос. Да, моттиг мийца лорежа, а дӀадиттара сан мостагӀа бу. Но со син кхашар тхуна, да, пайхамар хьадис ди защищая имущество, ши сий лордеш, ши имущество лордеш, ванаш васаг шахид ваьнна, хьадис ма ди. Ца хӀама тӀехь ца юкъе догӀи иза модал хӀама аьнна, что ха волуш со. Ма хьо вай хьалха хилла эфире вацар, ма оццу вацар, я цунна ислам аьлла. Вацар, эфире хан вац, эфире хан вац. Нохчи беза цхьа. А? Нохчи беза цхьа лара. Со да, да, без хьамдес, нохчи гӀала, аз разделять ту нохчи, нохчи яхаш вос, ца ханаш бо нохчи, ца хьаш баьккха нохчи бо яхар жи, нохчи аз разделять бо две категории, разделять бо. Забар я шорса, вышта, хьалха дийцар из, вай хьалха дийцин чул сов дехкан, са тӀе. Да, ас дуьххьара и хилча хенахь са, цул тӀаьхьа шаллохчу дийнахь са эфир яр, вайна хууш долу хӀуманца, нах тешал дарца, дах цигахь лел долу хӀуманца, вайн хуучул кхин совнах даьлла хӀума ца хиъна вайн. Иза цигахь болх беш хилла до этого случая цхьа. Специально царна дуьхьало я вахана хилча там цхьа ала хӀума хир дара церан, иза цара цхьаболчара дуьйцуш а ду типа хӀинца, уьш богӀур буй хуушехьа, специально балха вахана вара бохуш ду, цхьаболчара дуьйцуш ду иза. ТӀаккха вайна билггал долуш дерг, тӀечӀагӀлуш дерг хӀун ду, иза цигахь болх беш хилла, ткъа и болх бар меттига вай хьалха а дийцира, иза обычно торговая база ю, имеется в виду торговая площадка ю, цигахь дуккха а нах, бусулба нах а цу тӀехь хӀума эца а, йохка а лелош бу. ТӀаккха цу чохь болх бан вахар ца Ӏа, имеется в виду, дин агӀор ца Ӏа, хьарам хӀума долуш хӀума дац цигахь. ТӀаккха шаллох хьан хаттара, масалан, и, например, иза цу шен сий, шен даьхни, шен, муха оцунах ала, и лардеш хиллий цигахь аьлча, шен даьхни лардеш иза ца хилла, и шен аманат кхочушдеш хилла соьга хеттича. Шен аманат цунна болх бу, то есть болх бу, и болх бараш хилла. Шен сий, имеется в виду, шен даьхни лардеш верг Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьахвина иза, масалан, шахадат цунна хир ю аьлла. Амма кхузахьа иза цунна ала йиш йолуш долу хӀума хӀун ду, иза, масалан, шен балха меттехьа, шен аманат лардеш хилла, и зуламхошна тӀе а баьхкина, цунна зулам дина, иза вийна, иза зуламхо куьйгаха велла хилар, цу тӀехь вай шеко яц хьагуш долу хӀуманца царна. Цундела иза цунна, иза а ду цунна цхьа шеко яц, церан кара валара а ду цунна цхьа шеко йоцуш дика тешал, оцу тӀе даьлча дуй. Ткъа наха деш дерг а, наха деш долу тешал, цо еш хилла йолу Ӏамал, цо лоцуш хилла долу дакъа, шен къоманна, шен ислам динанна, иза вайна тахана билгалдаьлла, тахана вайн ма-хаари адам дуьнен чохь долчохь цунна хам ца бо, дуьнен чу дӀадаьллачул тӀаьхьа цхьадолу хӀуманаш гучудовла а дуьйла, тӀаккха адамо хам бан а долла адам. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала декъал войла-кх иза цигахь дӀакхелхина важа ваша, иза. Амин. ХӀанз чалат хаттар дарс последний. ХӀанз данный момент цига хӀанз хьаечи бол охранникаш хабараш, хӀанз даже это ясно, ховш да вен, чубал гӀерташ борге цига буцараш, чубал гӀертар цар, из моттиг аджехти гӀерташ борге, дукха хан цар плане. ХӀанз цар охранникаш нанимать беш, царна безаш ю хубма бица кхалсага шин личный из моттиг лори зарплату теш. Эш борг ховжа цига хьац ханаш йо бахьан долуш, эш хьат бах бахкар ховжа хьай, допустим, из моттиг лори гёж, ах заработал суг водаш холчи, против духу валуш, хьам худма ча цул, дин духу долуш, шарин духу долуш. Ну, из, масалан, ша из, масалан, иш, и нах буй, масалан, и Дела мостагӀий буй, уьш кериста а бац, уьш динах боьхна нах бу, динах арабевлла нах бу, уьш я нохчашца, я бусулба динца цхьа а уьйр йолуш нах бац, масалан. ТӀаккха иза вай массарна а хууш ду, вай тахана массо а хенахь дуьйцуш а ду иза, кху чохь дӀадуьйцуш лаьтташ а ду иза дуй. Уьш Дела мостагӀий ю, тӀаккха шай цхьа политический разборка ю церан, Имеется в виду, хӀинца оцу фирма царна эр ду-кх вай, да, как бы шайн цхьаммо заказ йина, и заказ исполнять деш. Обычно шайн бандитский болх бу-кх цара беш Россия столицехь дуй, шайн бандитский болх бу-кх цара дӀахьош дуй, шайн барыгский болх. ТӀаккха иза цхьа шеко яц тахана, масалан, шен са дӀадала дезаш меттиг хилахь цунна оцу зудчунна тӀехула я оцу кхалсагана эр ду вай, или там оцу Вайлдберрисна тӀе а гӀоьттина шен са дӀадала деза и саго аьлча, са дала ца деза эр ду вай. Шен билггал цхьа шена, масалан, доккха зулам я, масалан, са дӀадала дезаш меттиг цигахь хила ма ло эр ду вай, ма гӀо эр ду вай цига дуй. Шен билггал иза хууш делахь уьш тӀебогӀур бу, там, не знаю, цигахь юха а, короче, цӀий Ӏано дезаш положение хир ю аьлча. ХӀинца иза, то есть, опять же, цига кӀелгӀиттош берш бусулба вежарий ма бай, масалан, дукхачу хьолахь дац. Цундела иза это того не стоит аьлла дуй, иза ала йиш ю цигахь, но тахана, масалан, цигахь балха вахана, цигахь балхахь волуш волу саг цара вийча, вай ма-аллара, уьш бусулба динца цхьа а уьйр йолуш нах бац уьш. Бусулба динца цхьа а уьйр йолуш нах бац уьш, я нохчашца цхьа а уьйр йолуш нах бац уьш, соьга хеттича дуй. Уьш пехотинцаш бу. Всё, всё, Аллах реза хуьлда, Бухар, Дала сий дойла. Амин. Ас просто больше ховш ду вайн, потому что вай разделять бу постоянно, хули нохчий мала вар ву, мостагӀа мала вар ву, но открытый общаться, ну, ча хьан хьуна кхет ху гу ас фе, нохчий яхар мала вар ву, достойный яхь йолуш ву, нохчийчу, данечу, гӀалгӀачу, достойный волуш ву, яхь йолуш ву. Даже бусулба дар вай дӀадаьккхича, бусулба дар сторону долчу вайнах дар вай дийцачул тӀаьхьа. Яхь йолуш ву вайнахчу, нохчийчу, гӀалгӀачу, гӀалгӀачу, нохчийчу, цӀа кирк айда дац, рузкъа бахьана долуш айдар дац, иншаллах. Иншаллах. Шайн дагахьа вайн юкъахь питана айда гӀерташ бара уьш, цара шайна а ца хууш, вайн гӀуллакх дина-кх цара дуй, вай вежаралла чӀагӀдина цара. Вайн юкъахь болу безам чӀагӀбина цара, соьга хеттича, дуккха а вежарий, гӀалгӀаша, ГӀалгӀай чохь болу имам, ГӀалгӀай махкахь болу имамаша, хӀу яра иза, Нохчийчохь, цигахь вистхила сага а вац. Вуьшта мутаӀелимаш арахь болчара, чохь болчара, къоман сагатдеш, тӀаккха дог лозучара, муххале цхьаъ хиларе кхойкхуш, Бухар, цо охчу арвала ца доша да, антер долуш перебивать волуш дукха нохчийн би. Вайна къе уьш барт бо би хьажа бале, 2018 митингаш яхкаш, цул хьалха хьанзе провокационный хьамаш дехкаш. Вайна къе уьш барт бо би хьажа бу 90 год ден ца гӀалгӀай нохчий шей лот би харташ. ГӀалгӀа ву, нохчий ву, мелхи ву, орсту ву, яхаш разделять беш. Ну, цара ас хьан мел ду, алхьамдулилла, вай барт хьачувалу йох. Цара ас хьан хьаду, юх бо би вай лот де. Ну, вай барт хьачувалу йох, алхьамдулилла, Дала барт ца болби. Амин, Аллах реза хуьлда. Амин. Аккхар хаза къамел дӀадерзадай вай. Алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Фатхьи, вистхилийташ, ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Вкратце, вот, да, Халид, цхьа вопрос. Рассылки я ши, короче. Палестине, да, лаьцна хетта, иза Сбербанке реквизиташ хӀуманаш лаьцна. Короче, поддержки еза. Цига хьахазна долу, цхьацца вежаршка хьахазна долу, каналаш дӀакъовлун ду ма яхьа цига дай. Цига дан ваха а дай, гӀо-накъосталла дан ваха а дай, хетта дӀакъовлун ду яха каналаш. А гуманитарная помощь дӀайодуш яц яха. ТӀаккха цунах лаьцна хӀума хой хьуна, Халид, дай, шу ара ма дай, шун более-менее дай, хетта хӀума ха ма деза дай. Тамам. Фатхьи, вистхила. Ас хӀинца жоп лун цунах, Фатхьи, вала ма ваьлла ахи. Строительный объектехь болх беш, цигахь хьадала дезаш долу ахча, стройкехь хьадала дезаш долу ахча, и ахча хьалуш дац, и ахча хьа ца луш болчу нехан, цара и хьа ца далар бахьана, царна и майралла хилар бахьана, сотрудникаш царна цхьабарт болуш бу уьш. То есть бакъ бу-кх царна тӀехь лаьтташ. Цаьргара ахча хьадаккха, уьш санна болуш болу сотрудникаш царна тӀе а хецна, 50 на 50 цара царна ахча доькъур долуш, и хӀума дан мегий боху, муха кхетира? Дела, бусулба нах балехь, бусулбачу нахана. Ну, бакъдерг шайн сотрудникаш уьш использовать беш балехь, цара деш долу хӀума царна дуьхьал дар проблема яц, в принципе. Иза Ӏедале цхьа муха цо суде даьлла цхьа иштта хӀуманаш долуш ца хилча, иштта бен цигахьа, къамел цигахьа далаш я вовшах уьш кхеташ ца хилча, цигахьа имеется в виду, цхьа связь подтянуть дина. Цхьа шен вевзаш цхьа, да, цхьа гергара саг, кхин верг, кхин верг ала аьлла, цхьа телефон тотина, кхера а вайтина, короче. Кхера ма ю связь аьлла, хьалуш иза дан ма дай дукхачу хьолахь, иштта деш ду-кх иза, да. Цундела цигахь цхьа проблема яц. Валлаху аӀлам. Со кхетарехьа, цхьаъ, хьалхарниг, иза ахь поясни динан тӀагӀут дина шена гӀо лагӀар, ша санна волуш волу тӀагӀутан дуьхьал. Да. И ваккхара, шолгӀа, ю цунна царна окху и ахча цуьнгара аджа, короче, коллектор ву-кх иза. Коллектор, коллектор ма ву. Долгаш выбивать деш беш буй. ХӀа, хӀа, хӀа. Йо, царна 50 на 50, и ахча декъа доькъу бусалба ваша ву. Шена и ахча хьадаккхарна. А хӀун проблема цигахь? Проблема яц цигахь абсолютно. Всё тогда. Всё тогда. Дела реза. Уьш реза болуш, кхуьнца цхьаьна контракт цара язйичхьана, масала, ахь суна ахча юхадерза, ас ах хьуна дуьту хьуна аьлла олуш делахь, иза цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац абсолютно. Аллаху аӀлам. Всё, Дела реза хуьлда. Масала, хила. Ша Халид ибн Валиде хаттар дара, Палестин агӀор, масалан. И Палестин агӀо хӀинца тахана лаьтташ долу хьолаца царна цига чу ваха цхьа а некъ бац, вайна хууш долу хӀуманна царна цига чу ваха цхьа а некъ бац, цигахь вай зӀене нах бу, цигахь официально болуша, хӀу олу, фонд йолуша, цигахь журналисташ болуш болу нах связехь бу. ТӀаккха цара хьадийцарехь цига цхьа а тӀегӀойла яц, я, муха олу цунах ала, цхьа хӀума тӀехьа хьийла а дац цигахь, непосредственно арара чу. ТӀаккха и чу йогӀуш йолу хӀума цхьа иштта жим-жим ша цхьа рогӀехь чу йогӀуш ю цига, и гӀо дар кхидерг цигахьа, цара шайна на данный момент оьшуш дерг цара хи ду боху, хьогалла ю цигахь лаьтташ, инзаре чӀогӀа хьогалла ю цигахь, и хьогалла дӀаяккхалуш а ю цаьрга шайга. Цу чохь долуш долу таронаш царна. Оккхуза вай нийсо тӀе чу а кхуьссира, вай болийна болу болх цу хьокъехь дуй официально. ТӀаккха иза цигахь далаш ду, то есть и царна цига чохь долуш долу гӀо дуй, масалан, цига чохь долуш долу гӀо далаш ду, оцу хи царна, хи далар хуьлийла иза, йоам кечъяр хуьлийла иза, цхьа куртка, цхьа кхидерг эцар хуьлийла иза, масалан. Иштта долу хӀума непосредственно цига чохь дан йиш йолуш долу хӀума далаш ду иза, и ахча а цаьрга дӀакхачалуш ду. Но тахана хьо ахь Сбербанк тӀе перевод дина, ахь цига ахча дӀакхачор ду боху, ну, не знаю, иза дам лар ду иза, но кхераме ду-кх иза хьуна хьайна. Тахана иштта долу хӀума леладан зама яц, тахана 1000 рублей тӀехула 5-6 шо хан тухуша лаьтташ ду вай цӀахь долуш долу хьал дуй, Палестина дахьийтахь, мича дахьийтахь дуй, царна башхалла ца хуьлу шайна результате, бахьана хилчхьана. Цу хӀуманах бусулба стаг жима хьекъале хила веза, ларвала а веза. ТӀаккха тахана, алхьамдулиллахӀ, вайн АллахӀ Дала бина боккха къинхетам бу, тахана криптовалюта яржа а яьржина, Россияхьа чӀогӀа чу а яхана. ТӀаккха тахана муьлххачу меттехьа бусулба стага ара а ваьлла, шен гӀали юккъехьа, вай Нохчийчохьа, ГӀалгӀай махкахьа, Суьйли махкахьа, Москвахьа, массо а меттехьа шен гӀали юккъе вахана, шен карточки тӀе ахча дуьллуш санна дӀа а вахана, шен, хӀун олу цунах ала, криптовалюта эца йиш йолуш ю тахана. И криптовалюта церан доступный и валюта ю перевод еш а, то есть цига дехьа дуй. Ткъа цундела иштта лела веза тахана бусулба стаг шена зулам хиларх ларвала веза, гӀо ца деш Ӏийш яц вай тахана хьуна кхераме дара бохуш. Амма бусулба стага бахьанаш лелош ларвала везаш ву. ТӀаккха цхьа кӀезиг долуш долу хӀуманна тӀехула шена боккха хьовзам баьккхина, хӀума дан йиш йолуш вац бусулба стаг. Цундела бусулба стага цхьа ког хьалха боккхуша, царел цхьа ког хьалха хила везаш ву. ТӀаккха хьекъале хила везаш ву ша, иштта долу хӀуманна тӀехьа шена хьовзам балийта безаш вац. Цундела тахана, валхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу тахана любой меттехь иза вай юха а ма-алларе, эца йиш йолуш ю, шаьш гӀо деш хилахьа, иштта оцу некъаца царна де, тӀаккха цу агӀора вай зӀе йолуш ю, шен гӀо дан лууш верг шена лаахь зӀене а вала, вай, иншааллахӀ, гӀо дӀакхачор ду. БаракаллахӀу фик. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. АллахӀ реза массарна а. ГӀалгӀай барсвецан, Халид, хезий хьуна. ГӀалгӀай барсвецан цхьана заманехьа набахти чохь баркаш дуй. Ткъа ас алара цаьрга, Дела дӀа, и шайн зударшца къамел муха до аша? Ласкательный форма я шу баттахь олура ас цаьрга дуй. Цхьа хӀума ала соьга, дагадеа ас вала кхуза. Хьан вала, хьан гӀаттал вагӀа а бохуш, да, цу чохь къамел деша, мел ю гӀалгӀа ву соьца комната чохь. ГӀалгӀаш, иштта дац, ну, сон ламро вон. Лавров валя. Просто кхана гӀалгӀаш, ну, дукха кхийна дац, дукха лело ву. Не, иза-м, не, иза гӀалгӀаш, ну, ма гӀалгӀаш бохуш дац, просто. ТӀаккха иштта, да, дац шай бахарх цо, дуй. Алекса дац, междиг. Вай междиг ма дуй иза. КхоалгӀа междиг ма дуй иза по значимости. Кхо бен да ма дац. Гасу саларцу харцу ал, яхни сюго. Ай, бакъли шухо. Мекки, Медине дол, дац, кхоалгӀа дерг Алекса ду. Цига дуьйцуш дерг жихад ма дуй. Ай, цхьа шеко яц. Бусулба саги хотта дуй дац, тхе бусулба нах гӀо ца дина. То есть ши хотта дуй иза. Ва ду дера. Хьоьга ца гӀетташ, хьаьнга хоттур ду иза? ХӀоранге хоттур ду-кх иза. ХӀоранге хоттур ду, хьайга Са коридор яц, амма яц. Да тебя олуша хазна сун яц, яш, дакъойн яш. Вай тахана, масалан, тахана хьо дегӀаца царна гӀо дан йиш йолуш вацахь тахана, хьо мел кӀезга а даьхнаш царна гӀо дан йиш йолуш ву, хьайн болуш болу аьтто, хьайга далаш дерг доккъахь тахана уммата халчу хьолехь ду, массо а меттехь ду иза. тахана Палестина билггал вай массаьрга а гуш цхьа ирча гиний, вайн цхьа ирча тӀехь къизалла латтош меттиг ю. ТӀо Нохчийчохь муха дара 94-й годехь, масала, иштта къаьхьа ду цигахь латтош тахана, иштта хьаькхна гиний, вайн латтанца царна дӀа нисса а еш. Сий а, боьрша а, жима а, воккха а, адам, къанвелла, ша мел верг, кхин бусулба а, керста а, ша мел верг цхьаьний дӀахьош ву цигахь. Кхетий хьо? А цунаха иза, и къизалла ю цигахь лаьтташ тахана, 21 век ю бохуш, хӀунда аьлла права человека ю бохуш, зама ю вайн, но тем не менее, иза хам боций шайн низаманна, шайн Ӏедаланна, шаьш лелош долу, шаьш еш йолу лицемерина, шаьш деш долу къамелна цхьа хам боций хоуьйтуш, цара бусулбачу нахана тӀехь латтош тахана къизалла ю. Ткъа цунаха тахана вай цхьа куьг хила дӀахӀитта дезаш дара, амма вайн ма хаарий, оха дуьнен тӀехь лаьтташ долу тахана хьолаца, я мел йолу паччахьаш ю бохуш йолу, бусулбанех паччахьаш ю бохуш йолу, и петухиша ехаш йолу цуьнан гондахьа, 21, 22 пачхьалкх ю, Ӏарбо пачхьалкх ю, масалан, гондахь дуй, царах цхьаъ боьрша вац, хотя бы куьг кховдийна, продукт дӀакховдий а, кхетий хьо. ТӀаккха иштта хьал ду вай тахана, тиша хьал ду вай лаьтташ. ТӀаккха цара и къомаш, цара шайн къомашкахьа а даже латтош хало ю. ХӀинца египтянаш бу, египтянаш 100 миллион са ву-кх уьш. А цара массара а Палестина агӀор шаьш тухахь, татол Ӏахийцалур долуш дуй. Ткъа цундела иза церан цхьанна агӀор гӀо дан агӀо бац церан, ци чу баха агӀо бац, ци йисти баха агӀо бац церан, я цхьанна агӀо, муха олу цунах, обезоружить бина бу-кх. Иорданера болу нах цхьа жимма границехь а баьхкина, чу гӀуьртира, туь гӀуьртира, танкаш хьа а ялийна, Иорданис юхатуьйхира уьш, масалан. Ткъа цундела Абдулла второй ву-кх хьуна, масалан, да, Дала витахь. ТӀаккха, вот, иштта хьал ду тахана лаьтташ, цундела тахана вай дегӀаца цхьанна агӀор цигахьа дакъалаца а, я гӀо дан а цхьа агӀо бац, тахана вай бусулба наха шайга далаш дерг дичахьана болуш бу, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, АллахӀ Дала вайга ца далаш долу хӀума тӀе а ца диллина, тахана вай, тахана даьхнашца гӀо дан неӀ йиллина ю, хӀораммо шайга далаш дерг дан деза. ТӀаккха доӀан неӀ йиллина ю, уьш бицба а ца беза. ТӀаккха бохуш, боьлхуш, тӀаккха информационный неӀ йиллина ю, информационный агӀор сопровождение еш болх бан беза, шайга далаш долу агӀо а еш. ТӀаккха вайга далаш дерг ду-кх иза тахана на данный момент. ТӀаккха и неӀ хьаеллахьа, иншааллахӀ, и неӀ Делан къинхетам хир бу-кх вайна. Бухарид. Бот чу жоп лахьара, ас чу хаттар динера. Всё. Собар ма де ахь, юхадайта хаттар. Ю, ши бутт хан ю со, ю. Ма дийца хьаш доцург. Тахана 150 хаттарна жоп делла-кх ас, ваша. Сайн мел долу декхар дӀакъевлла ас тахана. ХӀун бара, Фатхьи? Да, рекорд хӀоттайна. О, рекорд яцара, просто ши де дера уж гулделла. ГӀазот, эц вешо дуьйцуш долу гӀазот, а дакъалацар. ГӀазот АллахӀ Дала шин тайпана хьахийна дуй, Абу Халид, Къуръан чохь? بأموالكم وأنفسكم. Ду. Ацу цхьа жиммал уточнить дича дика хир ду хьуна. بارك الله فيك. И ду-кх вай дийцинарг. И ду-кх вай дийцинарг. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала 11-12 меттехь со гал ца ваьллехьа, джихад хьахдина, и джихад хьахочу хенахь массо а хенахь шина хӀуманца цхьаьна хьахдина. بأموالكم وأنفسكم، وأنفسكم، بأنفسكم وأموالكم аьлла. ТӀаккха шайн даьхнашций, шайн дегӀамашций. Къахьоьгийла, джихад дойла, Делан дош дӀахӀоттадеш гӀо дойла. Иза массо меттехь хьахдина ду. Иза цу шинне, муха олу цунах ала, мах буй, цхьатера хӀоттабина-кх АллахӀ Дала, цхьатера хьахдина-кх уьш. Амма дуьйцу ахьа, и цхьа меттиг йоцург, массо меттехь даьхни хьалха а даьхна. Синош яла, даьхни хьалха а даьхна, хӀунда аьлча даьхни ца хилча, джихад ца дало, я гӀазот ца дало, я ваха а ца ло, я цхьа хӀума дӀа ца доьду. Цундела иза муххале йоккха неӀ ю иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Муватта Малик чохь деана хьадис ду-кх тоже: جاهدوا بأموالكم وأنفسكم، جاهدوا الكفار ду моьттуш со иза, بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم аьлла дуй. ТӀаккха шайн меттанашца, иза кхоалгӀа дерг хьахдина цу меттехь, меттанашца, даьхнашца, дегӀамашца джихад дойла аша керист нахана дуьхьало йойла аша, къахьоьгийла аша аьлла. Цундела вайна тӀехь дерг, вайга далаш долу агӀо юй, вай йиллина йолу неӀ юй, иза кхочуш еш ду вай. ТӀаккха и даьхни неӀ муххале еза а ю тахана цунна, цунна мах а вайна тахана билггал бӀаьргаш царний хьагуш бу-кх цунна дуй. Даьхни ца хилча тахана дуьхьало ца яло, я нах баха а ца ло, я хи а ца мало, я цхьа хӀума а ца дало, цундела и неӀ ледарло ян мегар дац цунна. Тахана ша кӀезиг хета а мегар дац бусулба сагана. Ша кӀезиг хетча, тахана цхьаволчарна делахь сан 100 рублей хӀун дийр ду цигахь аьлла хета, хьо санна волчул миллион саго 100 рублей делча, 100 миллион рублей вовшах кхета. Цундела Иза йоккха таро ю иза. Ну, 100 рублей бен дац иза, хьоьгара 100 рублей бен дац иза. Ткъа цундела вай тахана 2 миллиард ву. Хетий хьо? 2 миллиард ву. ХӀораммо цхьацца сом делча, гӀазкхийн рублешца аьлча, 2 миллиард сом вовшах кхеташ дуй. Вай бусулба нах буьйцуш ву, вай массеран бала ма буй иза. ТӀаккха цу кӀезиг долуш долу хӀуманах доккха хӀума вовшах кхеташ ду, цундела хӀораммо шен таро ерг само еш, шен таро ерг дичхьана даьлла ду цигахь. Хьоьга хьайн мел долу даьхни дӀало бохуш вац Абу-Бакр санна, я Ӏумар санна хьайн эх даьхни дӀало бохуш вац хьан. Хьоьга хьайга таро ерг де боху, хьайн аьтто берг де боху, хьайн иймано хьаьжжина, хьайн иймано бохург де боху. Цундела иза дакъалацар вайна тӀехь дуй аьлча, дакъалацар вайна тӀехь хир ду. Тахана вайна тӀехь и лелочу хенахь вайна дина долу гӀо а вайна дагадогӀу тахана, вайна баьхкина болу нах вайна дагабогӀу тахана. ТӀаккха цигахь къахьегна хилла болу нах вайна дагабогӀу тахана, хӀунда аьлча цара шайна тӀехь дика, шайга даллаш дика кхочушдинера цара. Валлаху аӀлам. Халид, 100 рублей, 1000 рублей дӀатесна проблема яц, Халид. ДӀатесаш дац те, иза дӀакхочур дуй ховш хилча хӀума. Иза маьӀна ма дарра яц, шу ду хаттар. ДӀатесна проблема яц, иза тӀаьхьара дика дӀатосур ду. ДӀакхочуш хир дуй хaiча дац те, хотя бы цхьа 80% гарантия хилча. Цунах цхьа пайда бац. 100% гарантия хилча дӀакхаьчча мега хьуна иза. 100% гарантия царна. Ну, амма яхар ди, Сбербанк царна ма тийса хилча. Сбербанк царна ларле яхка ас хьоьга. По России WhatsApp ма юза дӀахьалий уьш дац те. ФСБ-шка месседж кхел хьахошин, не, уьш так крыснаш. Ну, ларле баха. Халид ибн Валид, Сбербанк хьаяхар, Сбербанк чу а ча мело средства перевести, я ишт мегар дон. Дала ас хьаяккхуш йолуш хилар ди, Дала гечдойла цунна, Бучин дайн ас, Бучи. Чу волуш гина хи гуш шу ган дас, Хусайн, ах шу даьккхина цу. Цу ярах дехе, если б я инкассатору ограбил бы, дац, я б себя хорошо чувствовал. Чу дайн дац, Сбербанк янера, я б себя хорошо чувствовал бы. А ты давай, а что смудить? Салам алейкум, сахаттар гамеге, Абу Халид. Вай дӀадерзо деза 12-гӀачу ах даьлла, ахи. 2 сахьт 20 минот даьлла вай передачан леринарг 1 сахьт, ах сахьт бен дац вай вторник, четверг, суббота еш яра эфир. ТӀаккха нахана бале яьлла вай дӀадайча, дӀайайча хаза хир ду аьлла хеташ, илла-билла догуш хаттар далахь сан ботте хьадайта. Цхьа хаттар жоп ма оцу, маша. Пар проблема яц. ДӀало, дӀало, дӀало. ДӀало хаттар. Да, да, Абу Халид. Абу Халид, со аренца, иштта, жинаш лаьцна, цун дарба деш, иштта, нах хуьлу, Ӏарбой хуьлуш, вайнехан хуьлуш, цара хӀинца Къуръан доьшу олу, хьакхойкхина ахча луш царна, иштта кхойкхуш бу уьш, примерно цхьа накъост хьавеана, короче, 15 минот Къуръан ца дийшша, цунна цхьа 10 телефон туьйхира цунна, короче, цунна 100 евро дийха цо, ай, оха чуьра массарна а дийша деза аьлла, цунна хӀусамненна, и цуьнгаш, и ванна а дийша цо, и хӀусамнанна а дийша. Кхин цхьа 100 евро тӀедала деза, 200 евро дала деза бу. И вон цхьа серьёзно наха тӀехь вовшийн рекомендовать деш дац. Иштта нах марзбар оцу ахчанна, тӀаккха цу наха хӀун олу, иштта лелаш болу наха, 10-15 минот тӀехь Къуръан ца дийша цо дац, шен ахча хьаэцна дӀавоьду. Мегар дуй и нах иштта дац, марзбар дуй ахчанна. Делахь марзбарам дика дац и муха дийча, и нах дукхачу хьолахь иштта лелаш болу нах дукхахберш шарлатанаш хуьлу уьш. Дукхахберш буй. И ахчан тӀехь цхьа гине, мел долу шайн дахар, и мел долу шаьш лелош дерг ахчан дуьхьа лелош хуьлу уьш уггар хьалха. Ша ахчам гӀотта йиш йолуш ма дуй, рукъят доьшуш, то есть, как бы, хьо дарбан Къуръан Ӏа доьшуш хилча, ахча гӀотта йиш юй цу тӀехь аьлча, ахча гӀотта йиш йолуш ду иза. ТӀаккха, но нахана, масала, нахана, нехан балан тӀехь ахча дар хаза дац, дика дац иза, лар тӀехь дац иза. Ткъа и нах цхьа дукха чӀогӀа марзбелла, хьоьца бала болуш ца хуьлу, хьан дарбаца бала болуш ца хуьлу, масала, хьо как бы больше набить, хьо лоьраш мо бу тахана, точно иштта хьал ду-кх цаьргахь дуй, лоьраш санна. А Делах кхераш волу сагалах везаш ву, иштта хьолехь дуй, цхьа мо оцунах ала, иштта болу нах раскручивать ца беш. Я царна и ахчанаш доуш, уьш буза а ца беш, Делах кхераш волу сагалах везаш ву. Делах кхераш волу сагана дала а хала а дац иза дуй, 100, 1000 дала цунна хала дац иза. Но тахана и нах, буш боцуш болу нах бац, и ахчан дуьхьа лелаш болу нах, цара дина долу дарба дарба хир дуй ца хаьа уггар хьалха. ХӀунда аьлча оцу и дарба деш волу сага дог хила деза, ийман хила деза, ийман царний хуьлуш ма дуй цунах дукхах долуш долу и дарба а дуй. ТӀаккха ийман долуш ца хилча, я цунах ийман, цунна хьаса а цуьнгахь ца хилча, цо дина долу дарба дарба хир ду, дац ца хаьа, цундела и талла дезаш хӀума ду-кх иза. Но и ахча гӀоттадан, ахча эца мегаш дуй дарбанах аьлча, ахча эца мегаш ду, масалан, лоьра пхьарал муха ду, иштта мегаш ду цигахь иза. Амма ша цуьнан царна увлекаться дар эр ду-кх вай, я тӀех сов ахчанаш гӀиттар, масалан, 100 евро, там, 10 тысяч рублей ду российские. Цо 1000 рублей гӀоттича, в общем, лур дара цунна иза, цхьанний, шинний, кхаанний деш, там, 3000 рублей хир дара иза, масалан, бах вай. Ну, тахана 100 евро, еврошкахь гӀитта деш, масалан, тем более, хӀун олу цунах, ала шай цхьа, трущёвкера хьабаьхкина бу Ӏарбош, иза лелочу хенахь дог эткъа хьан дуй. Цундела иза талла деза-кх иза, ша валош мила хьажа а веза, цхьа иштта раз аьлла бӀаьрзе а велла, муьлххачун ахчанаш дӀасакхийдеш, и хӀуманаш леладан мегар дац. Валлаху аӀлам. Дика ду, тӀаьххьара цхьаъ ду, кху макъами юьхьа бах. Макъами? А. И хӀун ю макъам? Макъами юьхьа. Нохчийн маттахь. Сабар, я сволок, нохчийн маттахь. Ой, да, что раз на раз лето, любой жинца. Всё, кху чохь гарийна хьуна дарба деш саг. Всё, тӀаккха тӀаьхьа вай, иншааллах, тахана лору передача дӀаерзор ю. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. АллахӀ реза хуьлийла шуна, Дала шен дуьхьа дойла, къинтӀера довла дукха дийцарна. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.